بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد بهم إسلام جتي كرب نجتي ربان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Insyaallah nokhnong job da mulia ni ye teng ak khnie ning muzakarah rumlek khnie te wing te mok tiek tong to ning chbab chbab robos sasna islam ko do chi ka dah rumlek khnie te wing te mok damai tvoe yang na ao ye teng ak khnie prakan phchop te ning kompi alquran ning sunnah robos nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ដូច្នេះនៅក្នុងយប់នេះដែរអ៊ីនសាអល់ឡោះគឺយើងមានអង្គទូនអង្គទូនរបស់យើងដែលបានចូលរួមមកបកស្រាយនៅប្រធានបទដែលមានចំណងជើងថាសារៈសំខាន់នៃការប្រកាន់ភ្ជាប់នៃក្នុងគម្ពីរអល់កូរ៉ាននិងស៊ុនណាហ៍របស់នបីយមហាម៉ាត់សល្លឡោះអាឡៃហិសសាឡាមហើយយប់នេះដែរគឺយើងមានអង្គទូនដែលជាវេគ្មិន ចំនួន 3 រូបទី1គឺអង្គទួនអាប់ឌុលឡោះអ៊ីស្ម៉ាអ៊ីលគាត់មកពីខេត្តតាកែវយ៉ាហើយទី2គឺទួនរ៉មលីប៊ិនមូហាម៉ាត់គាត់មកពីខេត្តបាត់ដំបងនិងទី3គឺទួនយ៉ាកូបមូហាម៉ាត់ហ្សេនមកពីខេត្តពោធិ៍សាត់យ៉ាដូច្នេះអ៊ីនសាអល់ឡោះសង្ឃឹមថា តាមរយៈកាលាយវីដេអូនៅក្នុងរយៈត្រីនេះយើងនឹងទទួលបានហ្វាវ៉ាអ៊ីតផលប្រយោជន៍ដើម្បីទុកជាការអាម៉ាល់នៅក្នុងជីវិតរស់នៅរបស់យើងនៅក្នុងលោកីយ៍នេះដូច្នេះចំណងជើងដែលអង្គទួនរបស់យើងដែលលើកយកមកបកស្រាយនៅក្នុងយប់នេះគឺសារៈសំខាន់ នៃការប្រកាន់ភ្ជាប់ទៅនឹងគម្ពីរអល់កូរ៉ាននិងស៊ុនណាហ៍នប៊ីយមូហាម៉ាត់សល្លឡោហូអាឡៃហិវ៉ាសាឡាមយើងទាំងអស់គ្នាបានជ្រាបហើយថាយើងជាអ៊ុម្មាត់អ៊ីស្លាមយើងមានភ័ព្វសំណាងដែលអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវ៉ាតាអាឡាបានប្រទានមកលើយើងទាំងអស់គ្នាគឺនិមិត្តអ៊ីស្លាមហើយនឹងអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវ៉ាតាអាឡា បានប្រទានមកលើយើងទាំងអស់គ្នាគឺគម្ពីរអល់កូរ៉ាននិងស៊ុនណាហ៍របស់នប៊ីយើងមូហាម៉ាត់សល្លឡោះអាឡៃវ៉ាសាឡាមដូច្នេះចូលឲ្យយើងទាំងអស់គ្នាសប្បាយរីករាយចុះនៅអ្វីដែលយើងទាំងអស់គ្នាកំពុងតែទទួលបាននិមិត្តទាំងពីរនេះដោយដែលអល់ឡោះស៊ុបហានាហ៍វ៉ាតាអាឡាបានមានបន្ទូលក្នុងគម្ពីរអល់កូរ៉ានថាកុលបិហ្វាឌលីឡាហ៊ីវ៉ាប៊ីរ៉ហ្មាទីហ៊ីហ្វាលីដាលីកាហ្វាលយ៊ហ្វរ៉ហ៊ូ ហួខៃរុមមីម៉ាយាជម៉ាអ៊ុនមានន័យថាអោមូហាម៉ាត់ចូលអ្នកពលចោះថាហ្វៃចូលអោអ្នកទាំងអស់គ្នាសប្បាយរីករាយចោះនៅអ្វីដែលអ្នកទាំងអស់គ្នាទទួលបានអំពីនិមិត្តអ៊ីស្លាមនិងអល់កូរ៉ានពិតប្រាកដណាស់វាប្រសើរជាងអ្វីដែលអ្នកទាំងអស់គ្នាខិតខំប្រមូលផ្ដុំនៅក្នុងលោកីយ៍នេះអំពី មាសប្រាក់និងទ្រព្យសម្បត្តិផ្សេងៗដូច្នេះដែលហៅថាការប្រកាន់ភ្ជាប់ទៅនឹងគម្ពីរអល់កូរ៉ានយូសិនណាគឺមានន័យថាឲ្យយើងទាំងអស់គ្នាវិលត្រឡប់ទៅរកគម្ពីរអល់កូរ៉ាននិងស៊ុនណាហ៍របស់នប៊ីយើងមូហាម៉ាត់សល្លឡោះអាឡៃវ៉ាសាឡាមរាល់បញ្ហាប្រឈមទាំងឡាយឬក៏បញ្ហាដែលយើង ទោះតែគ្នាអំពីរឿងរ៉ាវអ៊ីបាដាតនិងការប្រតិបត្តិរបស់យើងដូច្នេះយើងមានតែការវិលត្រឡប់ទៅរកគម្ពីរអល់កូរ៉ាននិងស៊ុនណាហ៍របស់នប៊ីយើងមូហាម៉ាត់សល្លឡោះអាឡៃហិវ៉ាសាឡាមតែប៉ុណ្ណោះដែលធ្វើឲ្យយើងទាំងអស់គ្នារួចផុតអំពីការបែកបាក់នៅក្នុងអ៊ុម្មាត់អ៊ីស្លាម
Dedal Allah Subhanahu wa taala bad maca nang kopi Al-Qur'an ta fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ila Allah war Rasul. Prasan bapu ne chumtuak ne nau panha wai muay som oi ne tok khnia wul tralop torok kopi Al-Qur'an torok Allah Subhanahu wa taala ning Rasul. Ki bentuak pi Rasul ban wafat tau ki torok hadis rubah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bat mencai ai tha kot bat mensol tuk au jeung teng ok khnie che umat pi praka darab na jeung teng ok khnie prakan phchop neu pi praka nih keu neak teng ok khnie mun vong veing pi mekia da trem trou nuh lai dechnah dambei au jeung teng ok khnie dang tha ta mul haet avai ban cham bach jeung teng ok khnie trou tae prakan phchop ning kopi Al-Qur'an ning Sunnah. Hai, yang tertutup ban tak beriak awak ikhlas nak nongka perkan pecah tu nang kumpi Al-Quran ya Sunnah. Di sini yang mian nang tuan ramli rubah yang semua yang tuan bok serai ampi ta mulhai rubai ruko mian atak beriak awak ikhlas nak nongka perkan pecah tu nang kumpi Al-Quran ya Sunnah. Semua tuan cuy bok serai. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mentapi yang syukur kelam nakun jumpa Allah Subhanahu wa taala salawat dan salam le Nabi yang Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hai yang ban oi salam te bong pon teng oh dal kampung tae tosna ne ka phsai ptol nei vetika nei hukum nong pel velia jup ni. Do dal tuun robas yeung ban nei rumlek ambaing maing tha trong tu niti jeung chi neak dal kan sasana islam chi neak dal tatu skol tha allah ku chi mechah robas jeung chi neak dal jeung tatu skol tha muhammad sallallahu alaihi wasallam ku chi rasul ku chi neak nom sa robas jeung tieng ok khnia katabakach robas jeung trou tae prokan phchop tam kumpi alquran dal che bantu robas allah subhanahu wa taala ptol hai nang prokan oy ban phchop tam sunnah robas nabi jeung muhammad sallallahu alaihi wasallam pi pruh tu neti robas nabi jeung muhammad sallallahu alaihi wasallam ku che neak nuom yok sasana islam sasana dal allah subhanahu wa taala bancah oy manuh lok mok oy manuh dambei anuvat tieng ok khnia. Ini kerja sangat sempurna. Doa Allah Subhanahu Wa Taala ban baca nak nongkom pi Al Quran. Doa Ustaz yang ban lek lang ban minta ya ayyuhalladzina amanu ati Allah wa ati ur Rasul wa ulil amri minkum. Oh benar nak damin iman. Oh benar nak damin jumnur. Jo punya taat. Anu wat tam. Korup tam. Allah. Korup tam Rasul. Korup tam Allah ke anu wat tam kumpi Al-Quran. Da je bantu robas Allah Subhanahu wa taala ptol hai korup tam anu wat tam Rasul ke anu wat tam sunnah robas Nabi jeung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ne pe da jeung anu wat tam kumpi Al-Quran. Ne pe da jeung anu wat tam sunnah robas Nabi jeung sallallahu alaihi wasallam. Ta jeung nang tatul ban phol prayoy avai khlas. Yang chong dang tha neu pe da jeung anuvat tam kumpi Al-Quran hai neu pe da jeung anuvat tam sunnah robas Nabi jeung sallallahu alaihi wasallam hai ta jeung nang tatul ban latthaphol yang doy madach lan latthaphol dae jeung tatul ban samrap khluon jeung ptol neu pe da jeung anuvat oy ban trum trou tam kumpi Al-Quran anuvat ban trum trou tam sunnah robas Nabi jeung sallallahu alaihi wasallam mien chraen dae jeung mon aich rop oh no te knong pe riyak pe da khlai ni ko pantae nyom som leuk yok 7 chomnoch dae banchea pi phol prayoch banchea pi sara samkhan dae jeung
ហើយយើងនឹងទទួលបានអាកីដាគោលជំនឿដោយដែលអល់ឡោះចង់បានយើងនឹងទទួលបានអាកីដាដោយដែលនប៊ីយើងមូហាម៉ាត់សល្លល្លោហ៊ូអាឡៃហ៊ីវ៉ាសាឡាំចង់បានគឺអាកីដាដែលពិតប្រកបគឺជាអាកីដាដែលអាចជួយយើងឲ្យទទួលបានសុភមង្គលពិតប្រកបទាំងនៅក្នុងឌុនយ៉ានេះនិងនៅក្នុងថ្ងៃអាខិរ៉ាត់គឺជាអាកីដាដែលយើងអាចឆ្លើយរួចជាមួយនឹងមលាអ៊ីកាត់នៅពេលដែល គេដាក់យើងចូលទៅក្នុងកុបូតនៅពេលដំបូងដូចដែលយើងបានដឹងទាំងអស់គ្នាហើយនៅពេលដែលយើងចូលទៅក្នុងកុបូតដំបូងយើងនឹងត្រូវមឡាអ៊ីកាត់ពីររូបមកសួរយើងនឹងត្រូវមឡាអ៊ីកាត់ពីររូបមកសួរសួរពីរឿងអីគេទីមួយនរណាជាម្ចាស់របស់ឯងអញ្ចឹងយើងស្គាល់អល់ឡោះយើងទៅមិនស្គាល់អល់ឡោះគឺយើងស្គាល់តាមរយៈគម្ពីរកុរអានដែលអល់ឡោះសុបហានតាអាឡាបានបញ្ចុះមកនរណាជារ៉ាសូលរបស់ឯងនរណាជានប៊ីរបស់ឯង ចំណែកគេគឺនប៊ីយើងមូហាម៉ាត់សល្លល្លោហ៊ូអាឡៃហ៊ីវ៉ាសាឡាំប្រសិនបើនៅក្នុងឌុនយ៉ានេះយើងមិនអនុវត្តតាមសុន្នាហ៍របស់នប៊ីយើងសល្លល្លោហ៊ូអាឡៃហ៊ីវ៉ាសាឡាំតើយើងធ្វើម៉េចនឹងមានចម្លើយឆ្លើយចំពោះនឹងមឡាអ៊ីកាត់នៅក្នុងកុបូររបស់យើងហើយគេនឹងសួរមួយសំណួរទៀតគឺតើអ្វីជាសាសនារបស់ឯងចឹងសាសនារបស់យើងគឺសាសនាអ៊ីស្លាមគឺជាសាសនាដែលអល់ឡោះបានចោះមកនៅលើផែនដីនេះ គឺជាសាសនាដែលអល់ឡោះបានចោះមកតាមរយៈគម្ពីរអល់កុរអានហើយនឹងសុន្នាហ៍របស់នប៊ីយើងមូហាម៉ាត់សល្លល្លោហ៊ូអាឡៃហ៊ីវ៉ាសាឡាំប្រសិនបើយើងមិនអនុវត្តតាមគម្ពីរអល់កុរអានប្រសិនបើយើងមិនអនុវត្តតាមសុន្នាហ៍របស់នប៊ីយើងសល្លល្លោហ៊ូអាឡៃហ៊ីវ៉ាសាឡាំយើងនឹងមិនអាចដឹងថាអ្វីជាសាសនារបស់យើងនោះទេអញ្ចឹងផលប្រយោជន៍ទី1ដែលយើងទទួលបានគឺអាកីដាដែលត្រឹមត្រូវដូចដែលយើងបានរៀបរាប់អំបញ្ញមិញផ
nak pet perkap. Hidayah roba Allah Subhanahu Wa Taala, kuji hidayah. Cepuah ruga, kah cengal banghang, teruk pelu dal, tram teru. Hai jeng neng ruh keluar, ruh pot ampi kah bung weng. Nak nong dunia ni. Allah Subhanahu Wa Taala ban becek. Nak nong kumpi Al Quran, nak nong surah dompong ke ayat mon ke. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Alif Lam Mim. Dzalikal kitab. Nuh ke cie kumpi. Kumpi nu ai ke? Ke kumpi Al Quran. La raiba fihi. Khmien mon tel sangsai. Khmien avai da cie chumnoch da yeung trau mon tel sangsai ne leu vi te. Hudal lil muttaqin. Ke chongol banghan. Padol hidayah. Semrap ne na ke? Semrap ne da taqwa. Ne da khlaj te chumpuh Allah Subhanahu Wa Taala. Injeng ne da anawat tang kompi Al-Quran teup aich tutul ban hidayah da trum trou, da pet prakot. Hidayah da Allah Subhanahu Wa Taala tutul skol. Hai nak trong ayat muay phsaing tiet. Allah Subhanahu Wa Taala ba me bantul tha inna hadzal qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Pet prakot nah kompi Al-Quran muay ni nung chongol banghang te rok avai da trum trou je ti bompot. Injeng khmien ka chongol banghang na da lo chieng ka chongol banghang robos kompi Al-Quran no te. Tetau nung sunnah robos Nabi yeung sallallahu alaihi wasallam. Nak nung ayat muay phsaing tiet nung surah syura ayat 52 Allah Subhanahu Wa Taala ba me bantul tha wa innaka la tahdi ila siratim mustaqim. Pet prakot na au Muhammad neak neng chongol banghang menuh lok teruk phlau da tram trou teruk miekie da tram trou siratal mustaqim ku che miekie tae muoy kot dae aach au jeung tutul ban chok chei tiang neak knong dunya ni neng neak knong thngai akhirat phol prayaot ti 3 bot pi jeung tutul ban akida da tram trou jeung tutul ban ka chongol banghang da tram trou ruoj phot pi ka vong veng. Latapol jeung neu thngai kiamat jeung neung tetul ban chok chei dai pet prakot keu ban chol than su neung ruoch phot ampi naraka ruoch phot ampi azab robos Allah Subhanahu Wa Taala pi pruh
ពីព្រោះការអនុវត្តតាមគម្ពីរអល់កូរ៉ានការអនុវត្តតាមសុណនៈរបស់នប៊ីយើងសល្លល្លោះអាឡៃហ៊ីវ៉ាសាឡាំ យើងទទួលបានហ៊ីដាយ៉ាដែលពិតប្រាកដចឹងលទ្ធផលចុងក្រោយរបស់យើងគឺទទួលបានឋានសួគ៌របស់អល់ឡោះស៊ុបហានាហ៊ូវ៉ាតាអាឡាឫទ្ធផុតពីឋានរុះរួចផុតពីឋានរុះអល់ឡោះស៊ុបហានាហ៊ូវ៉ាតាអាឡាបានបញ្ជាក់នៅក្នុងគម្ពីរអល់កូរ៉ានថាហ្វាមានិតតាបាហ៊ូដាយ៉ាហ្វាឡាយ៉ាឌិលលូវ៉ាឡាយ៉ាស្កោមានន័យថានោះណាហើយដែលបាន អនុវត្តតាមការចងល់បង្ហាញរបស់យើងចងល់បង្ហាញដល់ពិតប្រកបរបស់មិញគឺការចងល់បង្ហាញនៅក្នុងគម្ពីរអល់កូរ៉ានការចងល់បង្ហាញនៅក្នុងសុណនៈរបស់នប៊ីយើងសល្លល្លោហ៊ូអាឡៃហ៊ីវ៉ាសាឡាំចងល់បានបញ្ជាក់ថាម៉េចនោះណាដែលអនុវត្តតាមការចងល់បង្ហាញរបស់យើងមួយនេះហ្វាឡាយ៉ាឌិលលូពួកគេនឹងមិនវង្វេងមិនវង្វេងទេនៅក្នុងឌុនយ៉ានេះវ៉ាឡាយ៉ាស្កោហើយនឹងមិនទទួលភាពអពមង្គល នៅក្នុងថ្ងៃកិយាមាតបានន័យថាគាត់នឹងជោគជ័យគាត់នឹងបានចូលឋានសួគ៌របស់អល់ឡោះស៊ុបហានាហ៊ូវ៉ាតាអាឡានៅក្នុងថ្ងៃកិយាមាតនៅក្នុងហាឌីសរបស់នប៊ីយើងសល្លល្លោហ៊ូអាឡៃហ៊ីវ៉ាសាឡាំនប៊ីយើងសល្លល្លោហ៊ូអាឡៃហ៊ីវ៉ាសាឡាំបានមានប្រសាសន៍ថាគុលលុអុមមាទីយ៉ាដខូលូនលជនណាអ៊ីឡាមាន់អាបាគាត់ថាមានន័យថាម៉េចមានន័យថាអ៊ុមម៉ាត់របស់ខ្ញុំ ពលរដ្ឋរបស់ខ្ញុំប្រជាជាតិរបស់ខ្ញុំនឹងបានចូលឋានសួគ៌ទាំងអស់លើកលែងតែអ្នកដែលមិនចង់លើកលែងតែអ្នកដែលអត់ចង់ចូលលើកលែងតែអ្នកដែលមិនព្រមចូលបដិសេធអញ្ចឹងសាហាបាត់គាត់ឆ្ងល់តើមាននរណាមួយដែលអត់ចង់បានចូលឋានសួគ៌តើមាននរណាម្នាក់ដែលគេឲ្យចូលកន្លែងដែលល្អហើយអត់ចង់ចូលក៏លូវ៉ាមិនយ៉ាបាយារ៉ាស៊ូលឡោះជូររ៉ាស៊ូលឡោះសល្លល្លោហ៊ូអាឡៃហ៊ីវ៉ាសាឡាំក៏បានបញ្ជាក់ប្រាប
ហើយដែលអនុវត្តតាមខ្ញុំជិះនប៊ីក៏បានមានប្រសាសន៍ថាអញ្ចឹងនោះណាហើយដែលអនុវត្តតាមខ្ញុំនឹងបានចូលឋានសួគ៌ហើយនោះណាដែលមិនអនុវត្តតាមខ្ញុំទេអ្នកនោះហើយដែលជាអ្នកដែលប្រកែកអ្នកនោះហើយដែលជាអ្នកមិនព្រមចូលបានន័យថាអត់ព្រមចូលឋានសួគ៌អញ្ចឹងមានតែពីរទេអ្នកក្នុងថ្ងៃកិយាមាតឋានសួគ៌និងឋានរុបើមិនព្រមចូលឋានសួគ៌គឺមានតែកន្លែងទី២មួយគត់ ប្រយោជន៍ទី4យើងរស់នៅក្នុងទុនយ៉ានេះយើងដឹងហើយថាសត្រូវរបស់យើងទី1សត្រូវរបស់មនុស្សលោកចាប់តាំងពីមនុស្សលោកមានកំណើតរហូតដល់ថ្ងៃកិយាមាតវិញគឺសៃតានវាបានសុំអំពីអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវ៉ាតាអាឡាដើម្បីមកយាយីដើម្បីមកអស់ទាញមនុស្សលោក ទៅនៅជាមួយវាគឺនៅក្នុងឋានរុនៅពេលដែលយើងអនុវត្តតាមសុណ្ណះរបស់នប៊ីយើងសល្លល្លោះអាឡៃហ៊ីវ៉ាសាឡាំនៅពេលដែលយើងអនុវត្តតាមគម្ពីរអាលកុរអានយើងដឹងអំពីល្បិចរបស់ឆៃតានយើងអាចយកឈ្នះទៅលើល្បិចកលរបស់ឆៃតានយើងដឹងពីវិធីសាស្ត្រតើត្រូវធ្វើយ៉ាងម៉េចដើម្បីទប់ទល់ជាមួយឆៃតាន ពីព្រោះរាល់ប្រការទាំងអស់បានបកស្រាយយ៉ាងក្បោះក្បាយបានបកស្រាយយ៉ាងល្អិតល្អន់នៅក្នុងគម្ពីរអាលកុរអានហើយនិងនៅក្នុងសុណ្ណះរបស់នប៊ីយើងសល្លល្លោះអាឡៃហ៊ីវ៉ាសាឡាំតើតើនោះសាច់រឿងរបស់ឆៃតានប្រហែលជាបងប្អូនបានដឹងទាំងអស់គ្នាហើយនៅពេលដែលគាត់នៅពេលដែលឆៃតានវាបានអូសទាញនប៊ីអាដាម ឲ្យធ្វើឌូសាជាមួយនឹងអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវ៉ាតាអាឡាហើយត្រូវបានអល់ឡោះទម្លាក់ពីសូរហ្គាមកទម្លាក់ពីឋានសួគ៌មកនៅក្នុងឌុនយ៉ានេះគឺដោយសារតែចាញ់កលរបស់ឆៃតានហើយនៅពេលដែលអល់ឡោះដេញឆៃតានចេញពីឋានសួគ៌លើកដំបូងវាបានសុំអល់ឡោះឲ្យអនុញ្ញាតឲ្យវាអស់ទាញមនុស្សលោក អល់ឡោះបានព្រមតាមសំណូមពររបស់វាដោយឲ្យវាមានអធិពលអាចអស់ទាញមនុស្សលោកបានក៏ប៉ុន្តែបន្តមកគាត់បានព្រមានទៅឆៃតានព្រមានថាម៉េចអិនអ៊ីបាឌីឡៃសាលកាអាឡៃហ៊ីមសុលតានពិតប្រាកដណាស់ខ្ញុំបម្រើរបស់យើងឯងមិនមានអំណាចលើវាដាច់ខាត ខ្ញុំបម្រើរបស់អល់ឡោះស៊ុបហានាហូវ៉ាតាអាឡាដែលពិតប្រាកដគឺជាអ្នកដែលអនុវត្តតាមគម្ពីរអាលកុរអាននេះដែលអនុវត្តតាមសុណ្ណះរបស់នប៊ីយើងសល្លល្លោះអាឡៃហ៊ីវ៉ាសាឡាំជឹងអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវ៉ាតាអាឡាបានព្រមានឆៃតានហើយបានធានាអះអាងថាគាត់ការពារខ្ញុំបម្រើរបស់គាត់
ដែលអនុវត្តតាមគម្ពីរអល់កុរអានដែលអនុវត្តតាមសុណនះរបស់នប៊ីយើងសល្លឡោះអាឡៃហ៊ីវ៉ាសាឡាំដូច្នេះនៅពេលដែលយើងអនុវត្តបានខ្ជាប់ខ្ជួនត្រឹមត្រូវតាមគម្ពីរអល់កុរអានត្រឹមត្រូវតាមសុណនះរបស់នប៊ីយើងសល្លឡោះអាឡៃហ៊ីវ៉ាសាឡាំពិតប្រាកដណាស់យើងអាចយកឈ្នះលើកលបិចរបស់ឆៃតានផលប្រយោជន៍ទី 5គឺយើងអាចរួចផុតអំពីហ្វិតណាភាពចលាចលទាំងនៅក្នុងសាសនាទាំងនៅក្នុងសង្គមនិងគ្រប់វិស័យទាំងអស់ហើយយើងអាចរួចផុតអំពីការធ្លាក់ចូលទៅក្នុងឈុបហាត់ការធ្លាក់ចូលទៅក្នុងភាពមិនទិលសង្ស័យការធ្លាក់ចូលទៅក្នុងភាពមិនច្បាស់លាស់នៅក្នុងសាសនាអ៊ីស្លាម នៅពេលដែលយើងអនុវត្តតាមគម្ពីរអល់កុរអាននៅពេលដែលយើងអនុវត្តតាមសុណនះរបស់នប៊ីយើងសល្លឡោះអាឡៃហ៊ីវ៉ាសាឡាំយើងអាចរួចផុតពីហ្វិតណាពីព្រោះរាល់ហ្វិតណាទាំងអស់ដែលប៉ះពាល់ដល់មនុស្សប៉ះពាល់ទាំងឌុនយ៉ានេះនិងអាខិរ៉ាត់លើកលែងតែត្រូវបានបញ្ជាក់នៅក្នុងគម្ពីរអល់កុរអានបញ្ជាក់នៅក្នុងសុណនះរបស់នប៊ីយើងសល្លឡោះអាឡៃហ៊ីវ៉ាសាឡាំដូចដែលមានសហាបាត់ម្នាក់ឈ្មោះថាហូសៃហ្វាប៊ីន
sallallahu alaihi wasallam anil khair wa kuntu as'aluhu anil syarr makhafata ayyudrikani minaitha menuh tu tau taing tae su rasulullah sallallahu alaihi wasallam ampi rương lo doi laik tae rup khnyom muoy nang taing tae su kot ampi rương akrok doi sa ai doi sa khnyom kraeng lok khnyom thleak cho ampo khnong ampo akrok doi mun ban dang khluon doi mun ban dang khluon ancheng ban nei tha teang ampo lo teang ampo akrok trou ban bok srai teang os neu khnong sasana islam ចឹង នៅ ពេល ដែល យើង អនុវត្ត តាម គម្ពីរ អាល់ កូរ៉ាន យើង អនុវត្ត តាម សុន្នះ របស់ នាប៊ី យើង សល្លឡោះ អាឡៃហ៊ី វ៉ាសាឡាំ យើង នឹង ដឹង ថា អ្វី ដែល ជា របស់ ល្អ អ្វី ដែល ជា អំពើ អាក្រក់ អ្វី ដែល ល្អ ក៏ មាន អ្វី ដែល អាក្រក់ ក៏ បាន បក ស្រាយ យ៉ាង ក្បោះ ក្បាយ ហើយ លាត់ ល្អន ដូច្នេះ យើង នឹង អាច រួច ផុត អំពី ប្រការ ហ្វិតណាស ប្រការ ដែល នាំ ឲ្យ យើង មាន ភាព ចលាចល នៅ ក្នុង សង្គម រស់ នៅ យើង ទាំង តាក់ទោ នឹង សាសនា ហើយ នឹង រឿង វិស័យ ផ្សេង ផ្សេង ទៀត ចំណុច ទី 6 ដែល យើង ទទួល បាន អំពី ការ ប្រកាន់ ខ្ជាប់ តាម គម្ពីរ អាល់កូរ៉ាន ហើយ នឹង សុន្នះ របស់ នាប៊ី យើង សល្លឡោះ អាឡៃហ៊ី វ៉ាសាឡាំ គឺ នាំ ឲ្យ យើង មាន សាមគ្គី ភាព នាំ ឲ្យ យើង ដើរ នៅ លើ មាគា តែ មួយ ស្ថិត នៅ លើ ផ្លូវ តែ មួយ មិន បែក បាក់ គ្នា ដាច់ ខាត មិន បែក បាក់ គ្នា ដាច់ ខាត ពីព្រោះ នៅ ពេល ដែល ម្នាក់ ម្នាក់ គាត់ អះ អាង យក ត្រូវ រៀង ខ្លួន គាត់ មិន បាន ត្រឡប់ ទៅ រក ច្បាប់ មិន បាន ត្រឡប់ ទៅ រក អ្វី ដែល អាច វិនិច្ឆ័យ រវាង ខោ និង ត្រូវ បាន នាំ ឲ្យ បែក បាក់ ក៏ ប៉ុន្តែ ប្រសិន បើ យើង អនុវត្ត តាម គម្ពីរ អាល់កូរ៉ាន យើង អនុវត្ត តាម សុន្នះ របស់ នាប៊ី យើង សល្លឡោះ អាឡៃហ៊ី វ៉ាសាឡាំ អាច នាំ ឲ្យ យើង មាន សាមគ្គី ភាព អាច នាំ ឲ្យ យើង មាន សាមគ្គី ភាព ពីព្រោះ យើង មិន អាច រួប រួម គ្នា បាន ទេ ប្រសិន បើ យើង មិន ឈរ នៅ លើ គម្ពីរ អាល់កូរ៉ាន ឈរ នៅ លើ សុន្នះ របស់ នាប៊ី យើង សល្លឡោះ អាឡៃហ៊ី វ៉ាសាឡាំ នាប៊ី យើង មូហាម៉ាត់ សល្លឡោះ អាឡៃហ៊ី វ៉ាសាឡាំ បាន មាន ប្រសាសន៍ តើតើ នៅ រឿង នេះ ថា fa innahu may yash minkum fa sayara ikhtilafan kathira មាន ន័យ ថា ពិត ប្រកប ណាស់ នោណា ម្នាក់ ដែល មាន អាយុ វែង អាច រស់ នៅ បន្ត ទៀត បាន ន័យ ថា បន្ត ពី គាត់ ទៅ ការ ដែល គាត់ នៅ ដល់ ការ ដែល គាត់ និយាយ ណា ប្រសិន បើ នោណា ម្នាក់ មាន អាយុ វែង អាច រស់ នៅ បន្ត ទៀត ពិត ប្រកប ណាស់ គាត់ នឹង មើល ឃើញ នៅ ការ ខ្វាយ របស់ គ្នា យ៉ាង ច្រើន ជាង ខ្វាយ របស់ គ្នា យ៉ាង ច្រើន អញ្ចឹង គាត់ បាន ប្រាប់ វិធី សាស្ត្រ តែ ធ្វើ យ៉ាង ម៉េច កុំ ឲ្យ ខ្វាយ របស់ គ្នា ធ្វើ យ៉ាង ម៉េច កុំ ឲ្យ ឆ្លោះ គ្នា ធ្វើ យ៉ាង ម៉េច ដើម្បី ឲ្យ យើង រួម រួម គ្នា បាន គាត់ បាន ថា យ៉ាង ម៉េច fa alaykum bi sunnati wa sunnati al khulafa ar rashidin al mahdiyyin min ba'di tamassaku biha wa uddu 'alayha bin nawajid មាន ន័យ ថា ចូល ពួក អ្នក ប្រកាន់ ខ្ជាប់ តាម សុន្នះ របស់ ខ្ញុំ និង សុន្នះ របស់ ខុលាហ្វា រ៉ាស៊ីឌីន បន្ទាប់ ពី ខ្ញុំ ហើយ តមសាគូ វា ប្រកាន់ ឲ្យ ខ្ជាប់ ហើយ ខំ នឹង ធ្មេញ ធ្ងៀម
Chúng cứ chia ca priệp tiếp muối nông ca pro can ak chop nu tu bay miên rương avai ka lang ko doy miên opasak yang na ko doy trâu tae kham ak chop kham ak chop doy da jeung kham nung thmeing tkiem roba jeung pi pro pe da jeung kham thmeing tkiem mun ngie robot te roba da jeung kham no pe da jeung kham thmeing tkiem mun ngie robot te ba nei tha tu bay chea jeung miên opasak yang na ko doy nabi pdam hai pdam tiet kom oy boh bong chaol sunnah robos kot sunnah robos nabi jeung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ha chumnoch ti 7 chi chumnoch chong kraoy keu jeung ban ruoch phot ampi praka bidah ban ruoch phot ampi praka dae bangkat thmey neu knong sasana praka dae ke ham khot praka dae Allah sop peum praka dae nabi jeung Muhammad sallallahu alaihi wasallam sop peum doy dae jeung ban dang hai tha sunnah ning bidah keu chia praka pi phseng khnia ptoi khnia mien muoy ot muoy mien muoy keu ot muoy ban nei tha roal chomnoch teang os da yeung anuvot sap thngai ni prasan ba yeung anuvot tam sunnah ban nei tha yeung kompong tae samlap chaol praka bita hai ptoi te veng prasan ba yeung bos bong sunnah ban nei tha yeung kompong tae pung ruh yeung kompong tae anuvot tam praka bita yang pung tae anuvot tam praka bida hai doi dae yeung ban dang teang os khnia hai tha nabi 5 hai 5 tiet aoy kich aoy chngai pi praka bida hai anuvot tam sunnah robos nabi yeung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni keu chea chomnoch sangkhaep teak tong nang phol prayauch nei ka anuvot tam kompi alquran hai nang sunnah robos nabi yeung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jazakumullah khair Syekh Ramli. Akun ceran jempuh untuk Ramli nongka bak serai bak kuat yang kebak bai jempuh pahal periyaw dah ye tengok ni tetul ban tam rejika perkan piyop tu nang kumpi Al-Quran dan sunnah rabah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. InsyaAllah lishna ye tengok ni kacang dengan ta ta adillah amnah amnang phos tang awai khlah dal banchiak ko do chea chumruñ ao jeung tong khnie prakan phchop to nang alquran wa sunnah dechne som oy tuan abdullah dai kwat nang bok srai teatong to nang phos tang dal banchiak tha jeung tong khnie trou tae prakan phchop to nang kompi alquran nang sunnah ya som kru mencheung tuan abdullah. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan katsiran tayyiban mubarakan fi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma shalli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, ceng tiatong tanang adillah phos tang dal ao yeung tong khnie anuvot to tam kompi Al-Quran ha nang sunnah robos nabi yeung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni. គឺមានច្រើនបងប្អូនទាំងអស់គ្នាគឺមានច្រើនទីបំផុតហើយអឌិលឡាខ្លះៗគឺឧស្តាសរំលីគាត់បានបញ្ជាក់រួចមកឲ្យផងដែរហើយហេតុអ្វីបានជាយើងទាំងអស់គ្នាត្រូវតែជំរុញគ្នាឲ្យអនុវត្តតាមសុណ្ណះរបស់នាវីយើងមុហម្មាត់ ហើយសតិគិតអត្ថប្រយោជន៍ដែលសំខាន់សំខាន់អញ្ចឹងគាត់មុននឹងបន្តិចគាត់ក៏បានបញ្ជាក់ឲ្យដែរថាអត្ថប្រយោជន៍គឺមានច្រើនប៉ុន្តែគាត់សូមលើកយកតែអ្វីដែលជាសំខាន់ដោយសារតែពេលវេលាវាខ្លីហើយមានកំណត់អញ្ចឹងក៏បានលើកយកអ្វីដែលជាសំខាន់សំខាន់ហើយនៅក្នុងសម័យកាលបច្ចុប្បន្នគឺសម័យកាលដែលមានហ្វីតណាមានចលាចលអញ្ចឹងហុគមរបស់អល់ឡោះស៊ុបហានហ៊ូវ៉ាតាឡាជួនកាលអាច បញ្ជាក់ចេញមកគឺដោយគ្មានប្រភពច្បាស់លាស់អំពីគម្ពីរអល់កុរអានពីសុណះរបស់នាវីយើងមុហម្មាត់សល្លល្លោះអាឡៃវ៉ាសាឡាមជាការដែលលើតតគ្នាអត់មានប្រភពច្បាស់លាស់ឡោះហើយយើង
miền tây vừa từ lop từ lop lẽ cả nặng đam rồi phục đam đai chi lẽ cả nặng đòi ọt cho cứ tam copy al quran hướng sunnah rabbana bây giờ mà sallallahu alaihi wasallam chăng nó không ngặt đến là chôn cao bị ai bình chế âm pi lẽ cả nặng và giúp trâu ăn được bọt tam hơi nó không ngặt đến là nó đai bị ai bình chế âm pi paul bây giờ này ca của rục tam và căn shop nâng kita bên nâng sunnah rabbana bây giờ mà sallallahu alaihi wasallam chôn cao bình chế âm pi wahi bình chế âm pi sunnah nó kia chia wahi mà bị Allah subhanahu wa ta'ala đây chẳng nó không adillah nó miền đôi tỏ tử thì mùi Allah subhanahu wa ta'ala có bàn miền bà đá bần tùl thả a'udhu billahi minh shaytan rajim bismillahirrahmanirrahim wa'atasimu bihabillillahi jami'a wa la tafarraku surah Ali Imran ayat lệch maroj bay miền này thả cho bộ nè và căn shop từ nâng mì kia rồi bỏ Allah subhanahu wa ta'ala cứ sát sanh Islam nó không nông cứ miền cùng phía Al-Quran hay nâng sunnah rồi bỏ Nabi Yama sallallahu alaihi wa sallam tiết ốc nì nâng mân trực bạch bạc nì nụ tê chân cả lẽ nì kà nà bà sân bà dương trong ban ca sa mạc kì trong ban ca bùng rùm kì cứ miền tệ an ở bọt tam cùng phía Al-Quran hay nâng sunnah rồi bỏ Nabi Yama sallallahu alaihi wa sallam tê ban miền ca bạch bạc karena perasaan bayang menang buat tangan kopi Al-Quran dan sunnah itu yang minta baik-baik yang minta baik-baik hai dosa rom lekat ban mencik mau tiap tuan dengan penyihan itu minta ai kepip ini si umah temui karena perasaan bayang anak buat tangan kopi Al-Quran kerim hai yang sunnah rabah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hai nak nong ajat muib sehingga Allah subhanahu wa ta'ala kotban mencik atas fastamsik billadhi uhi ilaika innaka ala sirati mustaqim surah az-zukhruf ayat 43 mean tha cho ne kan oy ban khchop khchuon neu kompi al-quran dal ke ban banchoh da oy ne bet na ne kompong sit neu leu phleu da tram trou encheng mean tha kana prason ba yeun teung okhni pro kan khchop te neung kompi al-quran karim hai neung sunnah robas nabi yeung ma sallallahu alaihi wasallam pu yeun teung okhni keu je ne dal sit neu leu phleu da tram trou chúng trong ban pleo đại tâm tư pleo đại lo pleo đại Allah subhanahu wa taala pleo đại Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam quật kini cứ miễn tài ca bậc căn shop từ nâng cùng pi al quran karim nâng sunnah của Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam như thế hay nô không ai nhận mùi sen cho Allah subhanahu wa taala quật ban miễn bề mình tuột hạ ya ayyuhalladzina amanu ati Allah hawa ati Rasul wa ulil amri minkum فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ إِن كُنتُمْ تُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ ذَلِكَ خَيْرٌ وَأَحْسَنُ تَأْوِيلًا ຈຶ່ງມີອັດຕະໄນຖ້າອໍບັນດາແນ່ໄດ້ມີຈຸມເນື້ອຕຽງຫຼາຍ ໂຈ ພວກນີ້ປະຕິບັດຕາມອໍລະນັງປະຕິບັດຕາມແນ່ນອມສາຄືຣາຊູລອຫ໌ສັນນະລອຫ໌ອະລັຍຫິວະສະລາມໃຫ້ນັງແມ່ດຶກນອມຂອງພວກນີ້ ក្រោយមកប្រសិនបើពួកអ្នកមានការខ្វែងគំនិតគ្នាអំពីកិច្ចការអ្វីមួយចូលត្រឡប់ទៅរកអល់ឡោះហើយនឹងរ៉ាស៊ូលសល្លឡោះអាឡៃវ៉ាសាឡាមអញ្ចឹងនេះគឺជាខ្នាតដែលយើងមានការខ្វែងមតិគ្នាអញ្ចឹងជារឿងធម្មតាកាលណាប្រសិនបើបរោះពីរនាក់មិនដូនបរោះពីរនាក់គាត់មានការខ្វែងមតិគ្នាតាក់ទងនឹងបញ្ហាអ្វីមួយឧទាហរណ៍ដូចថាត្រីមកគីឡូឬក៏ 9 ខែអញ្ចឹងតើយើងអាចដឹងថាបរោះពីរអ្នកនឹងមួយណាដែលត្រឹមត្រូវយើងយកអញ្ជើញមកថ្លឹងយើងអញ្ជើញមកយើងដាក់ត្រីទៅប៉ះសិនបើឃើញមកគីឡូបុគ្គលកអ្នកឈ្នះអ្នកត្រឹមត្រូវអល់ហាំឌុលឡាហើយប៉ះសិនបើឃើញ9ខែបុគ្គលខអ្នកឈ្នះអញ្ចឹងណាចុះចំណាយរឿងសាសនារបស់អ៊ីស្លាមចំណាយរឿងអ្វីដែលពាក់ព័ន្ធទៅនឹងអាម៉ាលីបដាតតេតតងទៅនឹងអាហ្គមអ៊ីស្លាមរបស់យើង ប្រសិនបើពីអ្នកគាត់មានការខ្វែងមតិគ្នាយើងមានអ្វីជាសម្រាប់យកមកថ្លឹងវាស់ទងអញ្ចឹងមានតែគម្ពីរអល់កូរ៉ានអល់ការីមទេបុគ្គលកនិងបុគ្គលខគាត់មានបញ្ហាអ្វីមួយមាសលាសណាមួយដែលមានការខ្វែងមតិគ្នាហ្នឹងគឺក្នុងចំណុចហ្នឹងគាត់ត្រូវពីព្រោះនេះជាបទបញ្ជាជាវ៉ាយិបហ្វរុឌូហ៊ូអ៊ីឡឡោះនេះមានថាចូលពួកអ្នកត្រឡប់ទៅរកគម្ពីរអល់កូរ៉ានអល់ការីមវ៉ាយិបចាំបាច់
trâu tay vô từ lớp từ Quran Karim hay nâng sunnah rabban Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bà ai đăng tha bộ cô na sệt nở pleur đen đã trâm trâu bàn nhờ chứng ayat này cứ sùng khăn thì tìm phật ayat này cứ sùng khăn thì tìm phật hay nô khung ayat mui phse tiệt chứng đời lên ban mình chẹt để nhóm ban mình chẹt cứ phớt tang mình ao yên nô ni vô từ lớp từ Quran hay nâng sunnah này cứ mình chả na chả na xong bớt xong bao giờ anh ấy dưới tha mà giúp đi tiết con mình toàn ho còn mình đây đã ra được miếng cầm nót lên xong lôi vô và bị sụp đấy Allah Subhanahu wa Taala nâng hạt đế hết bao là bây giờ mà Rasulullah alaihi wasallam chứ nó không nói chuyện mui sinh chết Allah Subhanahu wa Taala các bạn mình phải làm tốt فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُوا حَتَّى يُحَكِّمُوكَ فِي مَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ ثُمَّ لَا يَجِدُوا فِي أَنفُسِهِمْ harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima surah an-nisa ayat 55 min ai tha som sbot nang allah subhanahu wa taala macah robah ni puok ke khmien chumnue te lo tra tae puok ke som oy ni ao muhammad kat sekdai jompu awai dael ke ban sruh toh teing khnie encheng mien tha mon ton mien chumnue te lo tra tae som oy nabi jeung muhammad sallallahu alaihi wasallam kot kat sekdai bọn tôi bị cắt đây hay cứ phụ kế ở miền phía trường ăn trường ăn phía trường yên trường ăn không chặt được bao phụ kế thì nước ở quay đây là bây giờ mà Rasulullah và Islam còn ban cắt được đây rồi chẳng sao mình chạy bên tham person ba là bây giờ còn tham bẹp na cứ tự ăn được tam là bây giờ mà Rasulullah hòa lại và Islam hay tụt tôi đốt đời ca bình chật tụt tôi đốt đời ca bình chật nó không ayat mui phseing tiet keu Allah Subhanahu wa Taala kot ban bon toh bon ap neak dael thveu ptuy ompi sunnah robos nabi jeung Muhammad sallallahu alaihi wasallam promien ancheng avai dael promien keu jeung trou tae mien jeung trou tae mien vithi sah kana bason ba mien ka promien pi Allah Subhanahu wa Taala jeung trou chup chi bontuan ancheng Allah Subhanahu wa Taala kot ban mien bontul fal yahdharil ladzina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adzabun alim chênh như mơ nó cái này ới ayat Quran nơi tí này chúng trừ mơ Allah Subhanahu wa Taala kot ban banchia tha bong pon ngọ khnia chô ới puok nea dael thveu ptuy rư ko prachang te nang bot banchia robos prachang te nang bot banchia robos nabi jeung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ới mien ka prong prayat chompu ason nâng thẻ mọc lơ bụi kê phít na phíp chả la chôl nâng thẻ mọc bụi kê bởi sân bơ thuê an ở bọt tôi dùm phí xuân nà rà bọt nà bì dương mà sallallahu alaihi wa sallam rư có tí rôn đề kém giang chư chấp bán thẻ mọc lơ bụi kê chẳng mơ nâng lại ní mê tha kà nà bởi sân bơ dương thuê nơ bởi ca tăng lại nà đẹp tôi dùm phí xuân nà rà bọt nà bì dương mà sallallahu alaihi wa sallam tôi dùm phí Quran hình xuân nà nâng dương tụt ban phiệp chà la chol tụt ban phiệp chà la chol nâng bơ mần ban phiệp chà la chol nâng tụt ban a zab របស់ Allah Subhanahu wa Taala អញ្ចឹង tang pi baka ni che baka dael mần lo teng oh អញ្ចឹង som oy mien ka prong prayat thveu yang na oy ka anuvat របស់ yeung no knong sasana Islam bo pho phong ni oy doy te nang avai dael Allah Subhanahu wa Taala ban banchea nang nabi yeung Muhammad sallallahu alaihi wasallam kot ban nom yo mau chứng vị trí chấm nốt đại sủng thần chứng căn nhà ca bờ an vọt tơ tam nắng cứ nuông mọi dân tụt tụt ban ca hiền địa gia ca chẳng ao bằng hàng đo trầm trời chứng hadith đại tiệt tôn tận năng ngài dịch Quran phò tang đại chốt tiệt tôn tận năng ca an vọt tam Quran hình sunnah cứ vì mình chân chứng nếu không hadith mũi tiết đại nabi jeung Muhammad sallallahu alaihi wasallam chẳng lần som lok yok hadith ma tae veng mdong vi vua tha no khnong ti ni keu ayat Quran mien chran to tiet bondae khlai lo pe velia vi man aich amnoy phol chẳng nyom som lok yok no hadith robos nabi jeung Muhammad sallallahu alaihi wasallam dael ban banchea usikum bi taqwallah wasami wat ta'ah
wa in ta'ammara 'alaykum 'abdun habasyyun wa annahu may'isu minkum fasayra ikhtilafan katsira fa 'alaykum bi sunnati wa sunnatil khulafa ar-rasyidin al-mahdiyyin addu 'alayha bin nawajis wa iyyakum bi muhdisatil umur fa inna kull bid'atin dalalah. Ceng hadis ni Ustaz Romli kot ban leuk lang mo hai lan som banto te khang buk tiet. Ceng an Nabi Hurairah radhiyallahu an qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innallaha ta'ala yardha lakum thalathan wa yakrahu lakum thalathan fa yardha lakum an ta'buduhu wa la tusyriku bihi syai'a wa an taqtasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu wa yakrahu lakum qila wa qal wa kasrati su'al wa ida'atil mal rawahu muslim. Ceng min nai tha ampi Abu Hurairah radhiyallahu an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka ban min prasah tha pet prakot na Allah ping chet aoy puok neak tver neu 3 praka hai kot mun ping chet aoy puok neak hai kot mun ping chet aoy puok neak tver 3 praka dai keu Allah subhanahu wa ta'ala ping chet aoy puok neak korop ធ្វើអាម៉ាល់អ៊ីបដាតយុបអល់ឡោះស៊ូបហានហ៊ូវ៉ាតាឡាចំពោះទ្រង់ដោយមិនធ្វើប្រការសិរិកណាមួយជាមួយទ្រង់នោះឡើយនឹងប្រកាន់ខ្ជាប់នៅមាគារបស់អល់ឡោះស៊ូបហានហ៊ូវ៉ាតាឡាទាំងអស់គ្នាដោយគ្មានការបំបែកបំបាក់គ្នាដោយគ្មានការបែកបាក់គ្នាអញ្ចឹងមានន័យថាកាលនេះប្រសិនបើយើងប្រកាន់ខ្ជាប់មាគារបស់អល់ឡោះស៊ូបហានហ៊ូវ៉ាតាឡានិងមាគារ៉ូសូលសល្លោះអាឡៃវ៉ាសឡាមគឺយើងអត់មានការបែកបាក់គ្នាទេបើមិនអោយមានការបែកបាក់គ្នាមានតែវិធីសាស្ត្រដែលនៅវិយមមសឡឡោះអាឡៃសឡាមគាត់បានបញ្ជាក់ហ្នឹងហើយឬនឹងអល់ឡោះស៊ូបហានហ៊ូវ៉ាតាឡាគាត់បានមានព្រះបន្ទូលប្រាប់យើងហ្នឹងឯងអនុវត្តតាមហ្នឹងគឺអត់មានការបែកបាក់នេះទេនឹងទ្រង់មិនពេញចិត្តចំពោះអ្នកដែលនិយាយពីនេះពីនោះមានថានិយាយឥតប្រយោជន៍និយាយពីសម្ដីឥតប្រយោជន៍ចាមរ៉ាយ៉ាហើយការសួរច្រើនសួរដេញដោលដោយគ្មានមូលហេតុសួរចង់ផ្ចាចង់អីហ្នឹងគឺអល់ឡោះស៊ូបហានហ៊ូវ៉ាតាឡាមិនពេញចិត្តទេនឹងការខ្ជះខ្ជាយទ្រព្យសម្បត្តិចំណាយទៅលើផ្លូវដែលមិនត្រឹមត្រូវអញ្ចឹងហាឌីសដែលភាគច្រើនគឺមានច្រើនហើយអានអាប់ឌីឡាប៊ីនអាប់បាសរ៉ាឌីយ៉ាឡោះអានហ៊ូម៉ាកាលកាលរ៉ាស៊ូលសល្លោះអាឡៃវ៉ាសឡាមតារកទូហ្វីគុំអាយូហានណាសម៉ាអ៊ីនីសtasamtum bihi falan tadillu abadan kitabullahi wa sunnati nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ceng min nei tha khnyom ban bonsol tok no knong samrap puok neak tang ok khnie prasan ba puok neak prokan khchob vi yang pet prakot no keu neak man mungvei no te puok neak ro khnie nang man mungvei no te keu kitabullah kitab របស់ Allah Subhanahu wa ta'ala គម្ពីរ Al-Quran Al-Karim និងសុណះរបស់ Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam អញ្ចឹងនៅកន្លែងនេះបើយើងអត់ចង់ឲ្យវង្វេងគឺមានន័យថាយើងត្រូវប្រកាន់ខ្ជាប់ទៅនឹងគីតាបរបស់ Nabi យើងគីតាបរបស់ Allah Subhanahu wa ta'ala និងសុណះរបស់ Nabi យើង Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam លន់សុំបញ្ជាក់បន្តិចទៀតតកតូនទៅនឹងការដែលយើងអនុវត្តតាមអល់កុរអានុលការីមគឺអល់ឡោះស៊ូបហានហ៊ូវ៉ាតាឡាគាត់បានបញ្ជាក់ថាយ៉ៅម៉ាតុកលលីប៊ូវូជូហ៊ុំហ្វិនណារជាងកន្លែងនេះគឺអល់ឡោះស៊ូបហានហ៊ូវ៉ាតាឡាគាត់បានបញ្ជាក់អំពីអ្នកដែលមិនប្រកាន់ខ្ជាប់ទៅនឹងកុរអាននិងសុណះរបស់នប៊ីយើងម៉ាម៉ាសុលឡោះអាឡៃវ៉ាសឡាមតើផលអាក្រក់ផលប៉ះពាល់វាយ៉ាងម៉េចដែរអញ្ចឹងយ៉ៅម៉ាតុកលលីប៊ូវូជូហ៊ុំហ្វិនណារយ៉ាកូលូណាយ៉ាឡៃតណាអតណុលឡោះវ៉ាអតណារ៉ាស៊ូលាវ៉ាកលូរ៉ាប់បាណាអិនអតណាសាដតណាវ៉ាគូបរ៉ាណាហ្វាអដលូណាអស្សាប៊ីឡាមានន័យថានៅថ្ងៃដែលមុខរបស់ពួកគេត្រូវបានដាក់កាប់ទៅក្នុងភ្លើងនរកអញ្ចឹងមានន័យថាអល់ឡោះស៊ូបហានហ៊ូវ៉ាតាឡាកំពុងតែធ្វើអាដាបអ្នកដែលត្រូវបានអល់ឡោះស៊ូបហានហ៊ូវ៉ាតាឡាដាក់អាដាបហ្នឹងគាត់បានមុខរបស់ពួកគាត់ដាក់កាប់ទៅក្នុងភ្លើងនរៈរបស់អល់ឡោះស៊ូបហានហ៊ូវ៉ាតាឡាអញ្ចឹងគាត់ក៏បាននិយាយពួកគាត់បាននិយាយថាអោខ្លួនរបស់ពួកយើងអើយមានថាមានការសៅមងមានការសោកស្ដាយនៅអ្វីដែលពួកគេបានធ្វើកន្លងផុតមកអញ្ច
chân sau này bị mệt bị mệt tới phụ dân của na ta corrupt tam Allah nâng corrupt tam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam corrupt tam nẹt nòm xa phần tai không cần nạp tiền nữa vua phải là hay nạp tiền ấy cứ Allah subhanahu wa taala cầm bông để đặt một quạt tôi không phơi nổi cả chẳng quạt miền ca sau này luôn anh của na để quạt tam Allah nâng tam Rasul bờ tam Allah tam Rasul rui phớt ông pi Adab đại cầm phong là thưa là ngay. Hái cốt ba này dây mình to thiệt hả? Ao mà cha này phụ dương ơi, bất bật cốt na phụ dương ban cột rộp tam mê được nuông nâng nẹt đại miên thần nặng không khuôn. Robo phụ dương, hái phụ kê ban phơi ơi phụ dương vùng ven pi mi kia đã trầm trầu. Chứng cốt cột tam mê được nuông bao cốt đây, tam mê được nuông. Hãy tam nhẹ đại minh thần nặng khuôn khuôn nông nông cầm được bao phù quạt đây nông nông cao được bao phù quạt đây còn bên tai còn bàn dưới tham ấy đập phù kê nâng bàn thua ơi phù yêu mùng về nhầm pi mi kê để trầm trầu chẳng mình men miền tha cả anh được bao tam mẹ được nôm được co anh được bao tam nhẹ đại minh thần nặng khuôn khuôn sắp tới thua ơi dương tụt tụt bàn phò lo nhầm pi Allah subhanahu wa taala tê chân nông ca gặp rụp tam mới được nôm nâng nông gặp rụp tam cả anh vợ tam nẹt đài miền nam nát cho được con nẹt đài miền phía vùng phu không crom không cao nam mùi nâng dương tư bị chà nà đài bờ sân ba phụ quạt được nôm phụ dương tư ở vây đài trâm tư ở vây đài chia lẽ cả nã đỏ lo bò để soát trâm tư mau pi Quran hằng sunna alhamdulillah cứ ca đài anh vợ tam nó cứ عن جابر رضي الله عنه قال كان رسول صلى الله عليه وسلم إذا خطب احمرت عيناه وعلى صوته واشتد غضبه حتى كأنه منذر جيش يقول صبحكم ومساكم ويقول بعثت وأنا والساعتين هكذا وبعثت وأنا والساعة كهاتين ويقرن بين أصبعيه السبابة والوسطى ويقول أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الحدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل بدعة ضلالة نقلون حديث ني كي نبي محمد صلى الله عليه وسلم قد بان جنة رسول الله صلى الله عليه وسلم قد بان سود خطبة هاي هاي ربا قد لان قرحوم هاي قد لغ سملين خلان خلان hai quật khăng sông ba hạ bay đôi chiếc quật cầm phong tai và miên tuột chương lục của ban miên prasa tha chương mười lại ní sập hiệp bỏ lục mẹ tha quật sải khang khang sầm đây quật lang này là bọ quật lang của hóm hạ bay đôi chiếc cầm phong tai và miên con tuột bánh chia con tuột giờ chương quạt ba miền bờ sa tha sật tư ai vui lục bộ nè tiếng pê bật lên pê là người hai lục ba miền bờ sa tiệt tha rồi dạ pê đài khinh nhom tư ban cây tang tang chia rồi sô lo nâng khay kỳ giả mắt cứ bị ban đôi chia mà điểm đây là bỏ quạt miền tha nó pê đài cây tang tang quạt chia rồi sô nâng khay kỳ giả mắt cứ chung mui cái gì nè đôi miền đây từng pê dần dạ chẳng lục ba miền bờ sa tiệt tha បន្ទាប់មកពាក្យសម្ដីដែលល្អជាងគេគឺកម្ពីរបស់អល់ឡោះស៊ុបហានហ៊ូវ៉ាតាឡាគឺកូរ៉ានពាក្យសម្ដីដែលល្អជាងគេគឺកូរ៉ានហើយនឹងការចងល់បង្ហាញដែលល្អជាងគេគឺការចងល់បង្ហាញរបស់នប៊ីយើងម៉ាម៉ាសុលឡោះអាឡៃវ៉ាសឡាមហើយប្រការដែលអាក្រក់ជាងគេបំផុតនោះគឺការបង្កើតអ្វីដែលថ្មីនៅក្នុងសាសនាអ៊ីស្លាមអញ្ចឹងជាប្រការដែលអាក្រក់ហើយអញ្ចឹងហាឌីសដែលបញ្ជាក់អំពីប្រការដែលបង្កើតថ្មីនេះគឺក៏មានច្រើនណាស់ដែរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងគួរតែយើងទាំងអស់គ្នាពិចារណានៅក្នុងចំណុចដែលនប៊ីយើងមហាម៉ាសុលឡោះអាឡៃវ៉ាសឡាមគាត់បានលើកឡើងនេះអញ្ចឹងហាឌីសនេះគឺនប៊ីយើងមហាម៉ាសុលឡោះអាឡៃវ៉ាសឡាមគាត់មានប្រសាសន៍នៅក្នុងថ្ងៃចំអាត់អញ្ចឹងនៅក្នុងវងនៃសាហាបរបស់គាត់ដែលមានចំណេះដឹងខ្លាំងខ្លាំងបញ្ជាក់អំពីការ
អនុវត្តតាមសុនណាអនុវត្តតាមពាក្យកុរអាននិងសុនណារបស់នប៊ីយើងម៉ាម៉ាសុលឡោះអាឡៃហ៊ីវ៉ាសឡាមនឹងឲ្យអ៊ុម្មាររបស់គាត់ជាឆ្ងាយផុតអំពីប្រការដែលបង្កើតថ្មីនៅក្នុងសាសនាអ៊ីស្លាម អញ្ចឹងអាល់ហាំឌូលឡាដោយសារតែពេលវេលាត្រូវបានកំណត់នឹងចូលអត់ទីបញ្ចប់ Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. អរគុណច្រើនចំពោះទូនអាប់ឌុលឡោះដែលបានបកស្រាយយ៉ាងក្បោះក្បាយចំពោះអាឌីលឡោះផុសតាងជាច្រើនដែលបញ្ជាក់នឹងជំរុញដើម្បីឲ្យយើងទាំងអស់គ្នាប្រកាន់ភ្ជាប់ទៅនឹងគម្ពីអល់កូរ៉ាននិងសុនណាហ៍របស់នប៊ីយើងមូហាម៉ាត់សល្លឡោហូអាឡៃហ៊ីវ៉ាសឡាំដូច្នេះបន្តទៀតគឺយើងនឹងជួបជាមួយនឹងទូនយ៉ាកូបមូហាម៉ាត់ហ្សេនយ៉ាហើយសូមអធិស្ឋានចំពោះទូនយ៉ាកូបដែរដែល ទួនអាប់ឌុលឡោះគាត់ស៊ីម៉ៅគាត់អស់5នាទីណាអត់អីទេទួនឡោះអាឡាហ៊ូអាឡៃហ៊ីវ៉ាសឡាមអាហ្វគាត់អញ្ចឹងអាដៃទួនប៉ុន្តែអ៊ីនសាអឡោះមិនអីទេសង្ឃឹមថាទួនយ៉ាកូបគាត់នឹងរួមចំណែកនៅក្នុងការបកស្រាយអំពីតាកតងទៅនឹងគេហៅថាណាមូហ្សិចរូបភាពឬជាគំរូខ្លះៗដែលបញ្ជាក់ថា ការគោរពតាមណាគម្ពីអល់កូរ៉ានរបស់សុនណាតារូបភាពដោយមិនដាច់ខ្លះណានៅចំពោះបណ្ដាអូសាឡាហ្វគេហៅឧលាម៉ាចំនួនមុនយ៉ាដូច្នេះសូមទូនយ៉ាកូបបកស្រាយនៅរូបភាពខ្លះៗនៅក្នុងការប្រកាន់ភ្ជាប់ទៅនឹងគម្ពីអល់កូរ៉ានសុនណារបស់បណ្ដាអសាឡាហ្វសម័យមុនយ៉ាសូមជួយទូន بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله យើងដឹងហើយថាមនុស្សដែលល្អបំផុតនោះគឺជាមនុស្សដែលស្ថិតនៅក្នុងសម័យនប៊ីសល្លឡោះអាឡៃហ៊ីវ៉ាសឡាំដែលនប៊ីសល្លឡោះអាឡៃហ៊ីវ៉ាសឡាំក៏បានប្រាប់យើងនៅក្នុងហាឌីសមួយក៏ថាអញ្ចេះខៃរុនណាសិករនីស៊ុមម៉ាឡាឌីនយ៉ាលូនហ៊ុមស៊ុមម៉ាឡាឌីនយ៉ាលូនហ៊ុមមានន័យថានប៊ីសល្លឡោះអាឡៃហ៊ីវ៉ាសឡាំបានប្រសាសន៍ថាខៃរុនណាសិករនី មនុស្សដែលល្អបំផុតគឺជាមនុស្សដែលស្ថិតនៅក្នុងសតវត្សរបស់ខ្ញុំនេះសុមម៉ាឡាឌីនយ៉ាលូនហ៊ុមបន្តមកអ្នកដែលរស់នៅបន្តពីពួកគេសុមម៉ាឡាឌីនយ៉ាលូនហ៊ុមបន្តមកអ្នកដែលរស់នៅបន្តពីពួកគេអញ្ចឹងសតវត្សដែលល្អបំផុតគឺសតវត្សដែលនប៊ីនិយាយមិញហ្នឹងហើយអ្នកមាន 3 សតវត្សទី1សតវត្សដែលមានសហបត្ររស់នៅទី2សតវត្សបន្តនឹងមកទៀតគេហៅសតវត្សតាប៊ីអ៊ីន ហើយនឹងអ្នកដែលបន្តពីនឹងមកទៀតគេហៅតាបិអ៊ីតាបិអ៊ីនអ្នកដែលទាំង3ចំនួនហ្នឹងគឺជាមនុស្សដែលល្អបំផុតអ្នកសម័យហ្នឹងក៏ប៉ុន្តែមានអ្នកដែលអាក្រក់មានអ្នកដែលធ្វើអំពើម៉ាស៊ីតមានប្រកាសបិដអាខ្លះៗដែរប៉ុន្តែជាទូទៅគឺមនុស្សភាគច្រើនគឺជាអ្នកដែលល្អតាមសុនណាហ៍នប៊ីសល្លឡោះអាឡៃហ៊ីវ៉ាសឡាំអញ្ចឹងនៅក្នុងពេលនេះលន់សូមលើកយករូបភាពមួយចំនួន គំរូមួយចំនួនអំពីអសឡាហ្វុសសាលិហមកបង្ហាញពីសហាបាត់ខ្លះហើយនិងពីឧលាម៉ាអសឡាហ្វខ្លះមកបង្ហាញនៅពេលនេះតើពួកគេប្រកាន់ខ្ជាប់នឹងអល់កូរ៉ានយ៉ាងដូចម្តេចប្រកាន់ខ្ជាប់នឹងសុនណាហ៍នប៊ីសល្លឡោះអាឡៃហ៊ីវ៉ាសឡាំយ៉ាងដូចម្តេចពីព្រោះយើងត្រូវដើរតាមសឡាហ្វុសសាលិហយើងត្រូវដើរតាមពួកគាត់ព្រោះពួកគាត់កាន់តាមកូរ៉ានកាន់តាមសុនណាហ៍នប៊ីអញ្ចឹងយើងត្រូវដឹងថាតើពួកគាត់ប្រកា
an. Ahtimoi ku pek pon tenang Sayyidina Umar radhiyallahu an. Nau pe dal kot te tver kon haji ruko umrah pe dal kot tawaf. Kot chong te thap thmo khmau. Nah hadis Abis bin Rabi'ah qala raaitu Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu yuqabbirul hajar. Ja'ani al hajarul aswad. وهو يقول إني أعلم أنك حجر لا تنفع ولا تضر ولولا أني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبلك ما قبلتك نيش بنحان بي
sahabat menek dal tam nabi sallallahu alaihi wasallam tu bai jekot man dang athnai pi ka thaep robas nabi ka dal ko kot na te prom tam sunah nabi dai chang kan je che sahabat menek chmua abis bin rabi'ah radhiyallahu anhu kat ban khoeng sayyidina umar nang ni je pe da kot chang thaep thmo khmau pu thmo khmau nang sunah nabi thaep pe na da jeung te thvo rukun haji ru ko umrah jeung te tawaf na ka'bah sunnah nabi thau prasat ba jeung mien latthiep ai thau ba hai ba jeung ot mien latthiep thau te anang jeung ai thveu che sanya bismillah allah akbar tau tae ba mien latthiep anang trou thau sunnah nabi keu encheng sayyidina umar radhiyallahu an ne pe na da kot chong thau thmo no kan jeung che ka tha wallahi inni a'lamu annaka hajar la tanfa wa la tadur yusbanang allah khnyom dang tha pat prakat na ai ne keu che thmo madom dael man mien mình bắt đầu phá bởi nhau đó là đợt tí hai con mình ai bắt đầu cửa thân đó là đợt tí đây có rắn tay chứ thơm mà đông tập nâng là thân phá và là thờ đủ mình hãy thầm mình mình hãy thả vì ổn mình ấy xa bởi đâu và lâu là anh ấy rõ ý thú rasul Allah sallallahu alayhi wa sallam dù qab bì lù khám qab bật bởi sân nà bà khuyom mình bán khơi nà bì thạp anh thế nà khuyom nâng mình thạp anh cho đại khát ni da sa ta khnyom khoen nabi thaeb bang khnyom chang thaeb ai nu krai mok bang kot aon kbal kot thaeb thmo khmau nung teu ya nung bang han tha mich bang han tha kot tam sunnah nabi tu bai che kot mon ban dang pi mul hai da nabi thaeb ko doy kot tam sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam umar ibn khattab hai muay tiet kum ru muay tiet dai sahabat radhiyallahu anhu kat da tam sunnah nabi dai nu ke sayyidina ali radhiyallahu anhu nak rong hadis muay prab tha anche mai fatimah radhiyallahu anha kat te chuop nabi sallallahu alaihi wasallam dam bai som pi nabi oi nabi padal khnyom bamra mne oi ma kot da sa tha kot nang mien ka ni hat knong ka bamra ka nie pteah a thveu ka nie pteah bamra swamai roba kot che sayyidina ali radhiyallahu an da kot kat masau oi teu vi snam dai ba kot ancheng ហើយដល់ពេលអញ្ចឹងគាត់ទៅជួបនប៊ីដើម្បីឲ្យនប៊ីប្រគល់ឲ្យគាត់ខ្ញុំបំរើម្នាក់ជួយការងារផ្ទះដល់គាត់ហើយដល់ពេលហ្នឹងក៏អត់បានជួបនប៊ីទេគាត់បានជួបមៃអាយសារ៉ាឌីអាឡោះអានហាហើយក៏បានប្រាប់ទៅមៃអាយសាទៅពីបំណងដល់គាត់មកហ្នឹងហើយដល់ពេលនប៊ីត្រឡប់មកវិញក៏មៃអាយសាជាភរិយាហ្នឹងក៏ប្រាប់ទៅនប៊ីថាមានមៃហ្វាទីម៉ាណាមកដើម្បីក្នុងគោលបំណងចេះមួយចេះពីរចឹងទៅក្រោយមកទៀតនប៊ីក៏គាត់ត្រឡប់ទៅទៅផ្ទះវិញទៅកន្លែងបន្ទប់ជាមួយដែលសយីដណាអាលីហើយនិងប្រពន្ធរបស់គាត់មៃហ្វាទីម៉ារ៉ាឌីយ៉ាឡោអានាស្នាដែរហើយក៏គាត់ចូលទៅគាត់ទៅហើយគាត់អង្គុយចាំកណ្ដាលហើយគាត់ថាអញ្ចេះគាត់ថាអាឡាអដុលលូគូម៉ាអាឡាម៉ាហួខៃរានលូគូម៉ាមីនខាឌីមអ៊ីដាអាវៃតូម៉ាអ៊ីឡាហ្វីរ៉ាស៊ីគូម៉ាអូអខាស់តូម៉ាម៉ាដាជីអាគូម៉ាហ្វាសប៊ីហា33واحمد 33 وكبر 34 فهو لكم خير من خادم نقل حديث صحيح نبي قد دال قد انكوي جام قدال مير ثا ماي فاطمه جي بوبن سيدنا علي نو جي هم خان نو اي علي ني قد نو جي خان اي ان كن انكوي جام قدال هاي كا براب الا ادل لكم على ما هو خير لكم من خادم تا خيم اج براب بو نيا بان ទាំងពីរអ្នកបានដែរទេអ្វីដែលល្អជាងខ្ញុំបំរើនៅទៅទៀតព្រោះពួកអ្នកទាំងពីរចង់បានខ្ញុំបំរើឲ្យមកជួយការងារផ្ទះឥឡូវនេះខ្ញុំប្រាប់អ្វីដែលល្អជាងខ្ញុំបំរើនៅទៅទៀតចង់ដឹងអត់នេះនប៊ីក៏ប្រាប់ព្រោះនប៊ីជំរុញអ៊ុម្មាត់របស់គាត់ទៅរកអាខិរ៉ាត់ឯនោះមិនមែនមករកឌុនយ៉ាទេអញ្ចឹងគាត់ចង់ឲ្យអ៊ុម្មាត់របស់គាត់យកអ្វីដែលអហ្វដលអ្វីដែលល្អអញ្ចឹងបានកាន់និយាយពាក្យនេះទៅនប៊ីក៏ថាអញ្ចឹងإذا أويتما إلى فراشكما أو أخذتما مضاجعكما لو بينا نأتنك بي جانت تجول دمني نبي برابنا فسبح 33 نأتنك بي تسبح سام سبعي دون تو بينا تا سبحان الله سبحان الله سبحان الله سام سبعي دون من دي وحمد 33 حي نأتنك بي ترأو tahmid sawta subhanallah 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 sabab san sabai dong tiet wa kabbara 34 hai niak tang pi tahmid alhamdulillah alhamdulillah san sabai dong hai wa kabbara 34 hai takbir allahu akbar allahu akbar chumun 34 dong chung sarop tang os vi 100
Nabi ka pra fahuma lahu fahuwa lakuma khairun makhadim. Pahala rabah wie ke la oh jing la oh jing khnyom ba pra nu te tiet. Hai mien riwayat mu psain te ka tham bai. Ka tha ma ma taraktuhu mundu sami'tu min rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fa qila la wala lailatul sifin qala wa lailatul sifin nang banghang pi ka prakan phchop robos kot chompu awai da nabi ban prab prakan phchop nang sunah nabi sallallahu alaihi wasallam sayyidina ali radhiyallahu anhu katha mai katha ma taraktuhu mundu sami'tu min rasulillah sallallahu alaihi wasallam khnyom man dael chop rue ko man dael bos bang zikir nang chao te tang tai pi khnyom sdap lue nabi njei prab mao no nabi njei prab khnyom te pi mon mao na khnyom dael chop khnyom dael at thoe te khnyom thoe ta rohot rol job chang ni sayyidina ali katha chang ada pe chang kai ke sua kot wala lailatul sifin kiso ta chot ta job sifin ni no ta chop so nang dael rue ko mai a te tu bai chi khnong job nang ka dai pu yot mo mien sangkriem Sengkriam jauh non samar apa merubah kuat neng niap si, kanong kalat desa bayi menang kadai, kanong pe percom cumoi neng, ku percaya nubak kuat kadai, pakuat nertai menbang bang zikir neng cahau dai pe nada kat jodoh ni, encang menetah kuat perkang cap neng awai dan nabi bang prama, tang pe tang pin nabi pra berhot, pakatul hot tu bayi je kanong kalat desa bayi menang kadai, encang je, na pe nada jeng jodoh ni, jeng kau bayi kuat desaud. Subhanallah sam sa da mdong tien na subhanallah 38 dong alhamdulillah 38 dong nang allah akbar 39 dok na mun nang chou damneik nang ke afdal la men tien hai prasan ba je ngiak ma meul as-salafus salih ulama ulama rahimahumullah subhanahu wa taala ku kwat tang ok ne ke prakan khop nang sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam prakat thua tam sunnah nabi thua tam quran hai ko mien tung vơ hai ko mien samdai banghang prab pi awai da kat ban thua hai ko pu kwat tang ok ne chumruing jeung a jeung tam sunnah nabi tiet inchang lan knong yup ni lan som leuk jok ulama tang 4 mazhab ma ni je prab Imam Abu Hanifah rahimahullah subhanahu wa ta'ala kata idza qultu qawlan yukhalifu kitab Allah wa khabar Rasul sallallahu alaihi wasallam fatruku qawli ni samdai Imam Abu Hanifah kana mazhab Hanafi kan je tha che Prasan ba samdai robos khnyom nje chanh tau na ve khos nang Quran ve khos nang hadith Nabi ko veing samdai khnyom chao tau kom tyo samdai khnyom dak tuk nang khluon asor Prasan ba khnyom nje khos na kom yo samdai khnyom ma kut kai ko veing ve chao tau yo koi ta Quran yo sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam veing pu kot chumruing a jeung kan tam sunnah Nabi men chumruing a jeung kan tam awai da kot thveu ma te pru manuh chuan ka thveu tau khos chuan ka thveu tau trau ha ba jeung kan tam kot ta rahot chuan ka ve khos nang sunnah nabi ka ve akat dai ha encang kot chumruing jeung a jeung kan tam sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam nang Abu Hanifah khnong mazhab Imam Abu Hanafi muay tiep Imam Malik rahimahullah subhanahu wa taala katha anche katha inna ma ana bashar fanzuru fi ra'yi فكل ما وافق الكتاب والسنة فخذوه وكل ما لم يوافق الكتاب والسنة فاتركوه ني سمتاي امام مالك رحمه الله سبحانه وتعالى كاتها خنم ني كو جي منو سي دوي بو نيا داي خنم مين اوختي و اوسيب خنم كو مين كا خو شكوغ هاي كو مين كا ترو داي چاڠ جي ثا چمناي كلا كو خنم ترو اي چمناي كلا تيت خنم مين كا خوا خات خو شكوغ Fanzuru fi ra'yi pua ne meul pi kumnat jobol robos khnyom tau fa kullu ma wafaqal kitab wa sunnah fa khudhu ni kat prab kat nae nom jeung khnom mazhab malik kat tha mai kat tha awai ka doy da khnyom nije tau trou nang kitab trou nang sunnah nabi cho pua ne tutul jo cho wa kullu ma lam yuwafiqil kitab wa sunnah fatruku hai awai dal khnyom nije tau khos pi qur'an khos pi hadith nabi cho boh bang ve chao tau kom nijo pi samdai khnyom ning imam malik rahimahullah subhanahu taala ka padam jeung cheng muay tiet na khnom mazhab syafi'i rahimahullah subhanahu wa taala da jeung kan na khnom mazhab syafi'i ni sat thai ni jeung ot kan tam mazhab imam malik te
Jeung arkan ta mazhab Imam Abu Hanifah te hay hambali ke jeung arkan na jeung kan na kana mazhab Imam Syafi'i. Muhammad bin Idris Syafi'i. Acang jeung me nya da dak nam jeung nya da jeung tam ko nu ka padam jeung mai. Kat padam a jeung tam mazhab ba kot rue ko kat padam a jeung tam Quran tam sunah Nabi. Acang jeung sap ya sap samdai ba kot. Ko tha anche. Idza wajatum fi kitabi khilaf sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqulu biqawli faqulu bi sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wad'u ma qult. Imam Syafi'i kat prab jeung hai pru bong boun muoy chumnuon na ka tha anche ka tha ni mazhab Syafi'i thoe anche mazhab Syafi'i thoe anche Bà tôi bây chỉ khó phía Quran, khó phía Sunnah Nabi cái đó có bóng ôn mùi chùm nuôn nơi tay bà căng cho thả nâng sai phí Imam Shafi thử. Này Imam Shafi cái bà đàm dương, cái bà đàm dương ấy. Lần xâm dê mà đoàn tiện. Cốt bà đàm dương ở dương tam Quran, tam Sunnah Nabi rứ có cốt bà đàm dương ở dương tam cùng nứt dọc bọt bà cốt đã khó phía Quran ở dương Nabi nâng. Chẳng dương mơ xâm tay bà cốt. Idza wajadtum kitabi khilaf sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqulu bi sunnati Rasulillah ni ka padam je ka than che prasan ba puak ni khoeng na knong kitab robas khom pu kitab kot men chraun je kitabul um kitabur risalah hai ni kitab same tiet da Imam Syafi'i kot karang mau na men chraun ya encang kat je che ka tha prasan ba puak ni khoeng na knong kitab robas khom ni khos pi sunnah Nabi Ya, khaw pi kitab Al-Quran, khaw pi sunnah Nabi, cho puak ne ni je tam sunnah Nabi tau faqulu bi sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Au jeung nang ni je tam sunnah Nabi, men au jeung je tam samdai robas kot rue ko kitab robas kot dai da khaw nu te utihor tu cho. Na au jeung tam sunnah Nabi. Wa da'u ma qult, hai puak ne trau boh bong chaul awai da khnyam jei nang. Nang cham me na tham bai me na tha kot padam jeung ao jeung tam awai dai men na khong sunnah nabi hai muoy tiet na khnong samdai robas kot dai ko tha anche idza khalafa qawli qawla rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqu fakhudhu bi qawli rasulillah wa udribu qawli adra alhayat ko padam jeung tha prasan ba khnyom nijei samdai awai muoy khos pi samdai robas nabi ha faqulu biqawli rasulillah puak cho puak ni nije tam samdai robas nabi tau nije tam hadis nabi tau nei prasan ba khos kon nije chang na ya wa dribu qawli adra alhaid hai cho puak ni ko veng pia samdai robas khnyom ta kien chang tau men tha kom khwal nang samdai robas khnyom neu pe na da khnyom nije khos pia quran khos pia hadis nabi Imam Syafi'i padam jeung ao jeung tam Quran ao jeung tam Sunnah Nabi mun men padam jeung ao jeung tam samdai robas kot da khos no te utihor te choh ka tha anche tiet fatabi'uha wa la taltafitu ila qawli ahad prasan ba Sunnah Nabi tram trau chou tam samdai Nabi tau ha kom khwal nang samdai na na so kom teu rovi rovol chmuoy ni na so tam Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam tau ai basan nak nong riwayat muoy sain tiet Imam Syafi'i kata anche fa hadithun nabiy aula fala tuqalliduni prasan ba samdai robas khnyom nang khos pi nabi makna vi tha prasan ba kon je teu vi khos pi ade nabi nabi je anche ada pe ma kon je anche phsein teu vi khos nang ade nabi kata mai kata fa hadithun nabiy aula fala tuqallidni fala tuqalliduni hadith nabi ku trom trau afdal bamphat jo hadith nabi tau puak ne kom tam khnyom kom tam khnyom asah prasan ba khnyom nijei ne khos pi nabi khos pi quran nei kat padam jeung ruoch ta hai imam syafi'i rahimahullah na encang som bong boun muoy chumnuon som bong boun muoy chumnuon da kot tha nei imam syafi'i thveu nu imam syafi'i thveu prasan ba khos nang quran prasan ba khos nang nabi ku jeung at thveu tam te tu bai chi nang ne khnong mazhab syafi'i ka doy nâng dân tam sầm đầy quát đó nè dân mình thơ cứ mê này thà dân tam sầm đầy bọc quát hơi đó xa mấy đó xa thì quát bà đam dường thà bà sân bà quát nâng dê khó không tam quát à lâu dân ở tam quát là ná bà sân bà khó mến mên ấy thật khó bị quát ở mên khó bị quát thế nâng cân cứ trầm trời trời tam hà tên là bí hai trời có trời tam sầm đầy bọc quát đây dạ hai mùi tiết bẹp con tình nâng
Imam Ahmad rahimahullah subhanahu wa ta'ala katanya, kata la tuqallidni wa la malikan wa la syafi'iyya wa la thawriyya wa la al-awza'iyya wa khudh min haythu akhadhu. Ni Imam Ahmad bin Hanbal katanya, la tuqallidni, puan ni akum ta'am kenyum. Wa la tuqallid malikan, hai ka puan ni man trau ta'am Imam Malik dai. Wala syafi'iyya hai ka pun ya kom tam Imam Syafi'i kom. Wala al-Auza'iyya wala Tsauriyya hai Imam Iman Auza'iyya hai Imam Tsauri kom tam ya tengah kini nang kom. Wa khudh min haitsu akhadhu. Ne pantai ne trau tutul jok awai da puak ke jo mau nu. Mene tha mai. Mene tha au jeung tam au jeung jo pi hadin nabi ma veng. Prasan ba puak kwat tengah kini ni je khos pi Quran khos pi hadin nabi. Tae prasan ba puak kwat Nijay Tram Trau Tam Quran Tam Hadin Nabi Kuh Jung Tutu Skol Nung Jung Tutu Dai Doh Padoi Prokot Ya Alim Ulama Hakat Jopi Quran Jopi Dima Kuh Jung Tutu Jok Teng Srong Nah Tae Prasan Bakot Khoh Kot Nijay Nung Khoh Uti Ho Di Nani Ya Nah Ya Puh Hadin Nabi Charaun Ay Chun Ka Atir Hadin Nabi Nung Kot At Ban Dang Uti Ho Tha Cho Ay Da Pen Chang Da Pen Na Day Dang Chabah Tha Quran Hadin Hadin Nabi Tram Trau Kuh Jung Tam Quran Nung Jung Tam Hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Nchang Sarap Ma Wain Imam Tang Buon Khnang Madhab Tang Buon Madhab Hanafi Madhab Maliki Madhab Syafi'i Madhab Hanbali Dan Som Jay Chang Tha Cho Hua Kwa Tang Ok Nia Padaya Padam Jung Prab Jung Ay Jung Tam Quran Ay Jung Tam Sunan Nabi Men Men Prab Jung Ay Jung Ngup Ngul Nung Madhab Rabah Kwa Nuh Thay Ot Thay Chai Lan Som Tuh Na La On Jay Som Tau Tha Lua Na Na Ma Nia Thay Lan Ot Tha Ay Kwa Thay Lan Chang Ay Kwa Đăng Pi Away Da Imam Syafi'i Kwa An Jay Tha Pan Nang Imam Syafi'i ka prab jeung je srach hai encang prasan bang madhab robas kot mien chamnaich na muoy khwa khat rue ko khos jeung ot tam te jeung tam Quran ning tam sunnah nabi pro nabi prab tang pi oi doy ang tuan Ramli ang tuan Abdullah kan je tham encang kat sot mai te nabi alaikum bi sunnati wa sunnati al khulafa'ir rashidin al mahdiyyin addu 'alayha bin nawajid na ao jeung prakan tam sunnah robas nabi hai prakan tam sunnah khulafa'ir rashidin Oh no, Nabi prab jeung ajeung tam sunnah Abu Bakar nang Umar no. Nabi katha mai kana hadis moe katha iqtadu bil ladzina min ba'di Abi Bakr wa Umar. Nang Nabi padam ai ajeung tam, mun men Nabi prab ajeung tam mazhab tang 4 ba to bai je khos ka doy te, ot te. Na ot te. Anchang awai na Nabi padam keu ai tam sunnah robas kot hai sunnah khulafa'ir rasyidin. Tang 2 ne mien 2 ne tie, mien 2 ne nang Abu Bakar nang Umar radhiyallahu anhuma ajma'in. Chang awai dalan mien nau pe ni insyaallah mien pa panang hai hai jeung mơ tau na prasan ba na khlang madha robas jeung mien ka khvah chanlah ru muoy ko khos trang lai na muoy me Quran hai nang hadith nabi jeung jo Quran nang jo hadith nabi sallallahu alaihi wasallam nang ke afdal tram tram bomot hai hada wa sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi Alhamdulillah syukur akun cepuh atun Yakub dai ban bok srai tetong te nang rupiep khlah-khlah no khnong ka prakam phyop nang sunnah robas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam robas banda salaf banda sahabat Nabi yang sallallahu alaihi wasallam nang banda ulama tabi' tabi'in kadu che ulama a'immah al-arba'ah imam teng 4 da jing ha tha bandam robas mazhab teng 4 mok chepoh umat ya dus nah ya jing ne sal pel bantik bantuj ya insyaallah nang khnong da jing nang ឆ្លើយ នឹង សំណួរ ខ្លះ ខ្លះ ក៏ ប៉ុន្តែ ដូច ជា មិន មាន ឃើញ សំណួរ ច្រើន ទេ នៅ ក្នុង comment របស់ យើង ដូច្នេះ លោក សូម យក ឱកាស នេះ សួរ ចំពោះ ទួន រំលី បន្តិច ចោះ ថា តើ ការ ប្រកាន់ ភ្ជាប់ ទៅ នឹង គម្ពីរ អល់កូរ៉ាន និង សុន្នាហ នោះ វា ប៉ះពាល់ ទៅ នឹង ការ កាន់ តាម មាស្ហាប់ Rui yang nada yang tuan, ya, sum wasai. Jelas itu sunnah. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Akun dal tuan Abu Bakar depan suci sunnah dal bibak selai.
អ្វីដែលយើងតែងតែជួបបញ្ហាគឺមានបងប្អូនមួយចំនួនគាត់យល់ច្រឡំថាម៉េចគាត់យល់ច្រឡំនៅពេលដែលយើងអំពាវនាវនៅពេលដែលយើងប្រាប់ឲ្យអនុវត្តតាមគម្ពីរអាល់កូរ៉ានប្រាប់ឲ្យអនុវត្តតាមសុន្នាហរបស់នប៊ីយើងសល្លល្លោះអាឡៃហ៊ីវ៉ាសាឡាំ ដោយ ដែល អល់ឡោះ ប្រាប់ នៅ ក្នុង កូរ៉ាន ដោយ ដែល នប៊ី យើង សល្លល្លោហ៊ អាឡៃហ៊ី វ៉ាសាឡាំ ជំរុញ ឲ្យ យើង អនុវត្ត ដោយ ដែល យើង បាន រៀប រាប់ កន្លង មក តាម អ្នក តួន តួន យើង ហ្នឹង គាត់ តែង តែ យល់ ច្រឡំ ហើយ ចោត ប្រកាន់ ថា ចោះ បើ តាម កូរ៉ាន តាម សុន្នាហ ចុះ មាហ្សាប យក ទៅ ដាក់ ចោល ឯ ណា គាត់ សួរ អញ្ចឹង ហើយ ចង់ អត់ តាម មាហ្សាប អញ្ចឹង បើ ទៅ តាម កូរ៉ាន និង សុន្នាហ ចឹង គាត់ សួរ អញ្ចឹង អញ្ចឹង គាត់ លើក ជា សំណួរ មក ថា តើការអនុវត្តតាមគម្ពីរអាល់កូរ៉ានការអនុវត្តតាមសុន្នាហរបស់នប៊ីយើងសល្លល្លោហ៊ូអាឡៃហ៊ីវ៉ាសាឡាំហើយនឹងអនុវត្តតាមម៉ាហ្សាបវាផ្ទុយគ្នាឬអត់វាប្រឆាំងគ្នាឬអត់ឬក៏មានមួយអត់មួយតាមពិតការអនុវត្តតាមគម្ពីរអាល់កូរ៉ានការអនុវត្តតាមសុន្នាហរបស់នប៊ីយើងសល្លល្លោហ៊ូអាឡៃហ៊ីវ៉ាសាឡាំមិនបានន័យថាមិនប្រឆាំងគ្នាជាមួយនឹងការអនុវត្តតាមម៉ាហ្សាបទេ មិនមែនបានន័យថាហាមិនឲ្យអនុវត្តតាមម៉ាហ្សាបទេមិនមែនបានន័យថាបោះត្រូវអ្នកឯងត្រូវបោះបងចោលម៉ាហ្សាបទេកុំអនុវត្តតាមម៉ាហ្សាបហានាហ្វីកុំអនុវត្តតាមម៉ាហ្សាបម៉ាលីគីកុំអនុវត្តតាមស៊ាហ្វីកុំអនុវត្តតាមហាំលីមែនទេតើនេះគ្រាន់តែជំរុញទឹកចិត្តយើងឲ្យយើងស្រឡាញ់កូរ៉ានឲ្យយើងស្រឡាញ់សុន្នាហ៍ របស់នប៊ីយើងសល្លល្លោហ៊ូអាឡៃហ៊ីវ៉ាសាឡាំពីព្រោះវាជាច្បាប់ដើមពីព្រោះវាជាច្បាប់ដើមនៅក្នុងសាសនាអ៊ីស្លាមអញ្ចឹងយើងត្រូវស្ដាប់ឲ្យច្បាស់កុំឲ្យយល់ច្រឡំអញ្ចឹងអនុវត្តតាមសុន្នាហ៍អនុវត្តតាមកូរ៉ានអនុវត្តតាមសុន្នាហ៍របស់នប៊ីយើងសល្លល្លោហ៊ូអាឡៃហ៊ីវ៉ាសាឡាំមិនផ្ទុយគ្នាឬក៏មិនបដិសេធការអនុវត្តតាមម៉ាហ្សាបនោះទេអញ្ចឹងបានន័យថាអនុញ្ញាតឲ្យយើងអនុវត្ត
ៅសម័យនប៊ីយើងមូហាម៉ាត់សល្លឡោះអាឡៃហ៊ីវ៉ាសាឡាំនៅពេលដែលគាត់អនុវត្តនៅពេលដែលគាត់ធ្វើអាម៉ាល់អ៊ីបាដាតអ្វីមួយមួយសហាបាត់នៅមើលផ្ទាល់នឹងភ្នែកឃើញនប៊ីលើកដៃគាត់លើកដៃឃើញនប៊ីអត់លើកដៃគាត់អត់លើកដៃឃើញនប៊ីធ្វើយ៉ាងម៉េចគាត់ធ្វើអញ្ចឹងឃើញនប៊ីអត់ធ្វើគាត់អត់ធ្វើដូចគ្នាដោយដែលរូបភាពមួយចំនួនដែលទូនយ៉ាកូបបានលើកឡើងមិនអញ្ចឹងសម័យសហបត្តិគាត់មើលឃើញនឹងភ្នែកក៏បន្តែបន្តពីសហបត្តិមករាល់ទង្វើទាំងអស់របស់នប៊ីយើងមូហាម៉ាត់សល្លឡោះអាឡៃហ៊ីវ៉ាសាឡាំត្រូវបាននាំមកបន្តគ្នាសម័យសហបត្តិគាត់បាននិយាយប្រាប់បន្តមកសម័យតាប៊ីអ៊ីនសម័យតាប៊ីអ៊ីនគាត់បាននិយាយប្រាប់មកដល់សម័យតាប៊ីអ៊ីតតាប៊ីអ៊ីនហើយមកដល់សម័យក្រោយនៅពេលដែលសពុរសម័យមុនការផ្ដល់ការអនុវត្តតាមសុនណាការផ្ដល់សុនណាពីសហបត្តិមកតាប៊ីអ៊ីនតាមរយៈការទន្ទឹងចាំតាមរយៈការចាំអត់ទាន់មានការសរសេរច្រើនដោយសម័យឥឡូវទេប៉ុន្តែមកដល់សម័យមាឌហាប់មនោសម័យហានាហ្វីមនោសម័យម៉ាលីគីមនោសម័យឆាហ្វីមានការរីកចម្រើនច្រើនតទៅនឹងការសរសេរអញ្ចឹងអ៊ូឡាម៉ាទាំងអស់នោះបន្ទាប់ពីគាត់សិក្សាគម្ពីរអាកុរអានបន្ទាប់ពីគាត់សិក្សាសុណារបស់នប៊ីយើងសុលឡាហ៍សាឡាមគាត់បានចងក្រងទុកនៅក្នុងសិភៅគាត់បានចងក្រងទុកជាឯកសារដើម្បីបន្សល់ទុកជាកេរមរតកដល់យើងសពថ្ងៃអញ្ចឹងយើងដឹងថាអ្វីជាតម្រូវការនៅក្នុងច្បាប់សាសនាអ្វីជាសុណាហ៍របស់នប៊ីយើងសុលឡាហ៍សាឡាមយើងដឹងតាមរយៈអ៊ូឡាម៉ាទាំងអស់នោះយើងដឹងតាមរយៈមាឌហាប់ទាំងអស់នោះយើងដឹងតាមរយៈមាឌហាប់ទាំងអស់នោះអញ្ចឹងយើងមិនអាចបដិសេធថាមិនតាមមាឌហាប់បានទេយើងមិនអាចបដិសេធថាមិនតាមមាឌហាប់បានទេប៉ុន្តែក៏យើងមិនត្រូវបោះបង់ចោលគម្ពីរអាកុរអានយើងមិនត្រូវបោះបង់ចោលសុណាហ៍របស់នប៊ីយើងសល្លឡោះអាឡៃហ៊ីវ៉ាសាឡាំសំថែម៉ោងតិចទៀតណាយើងមើលនៅក្នុងមាឌហាប់ឆាហ្វីអ៊ីដែលយើងម្នាក់តែងតែអាងថាយើងកាន់តាមមាឌហាប់ឆាហ្វីអ៊ីយើងមើលនៅក្នុងមាឌហាប់ឆាហ្វីអ៊ីគាត់មានកោលកូឌីមនិងកោលជាឌីតមូលហេតុអីដែលគាត់មានកោលកូឌីមនិងកោលជាឌីតកោលកូឌីមបានន័យថាគឺទស្សនៈរបស់គាត់ចាស់កោលជាឌីតបានន័យថាទស្សនៈថ្មីមូលហេតុអីដែលគាត់មានទស្សនៈចាស់និងទស្សនៈថ្មី
ដោយសារតែការប្រកាន់ខ្ជាប់តាមកូរ៉ាននិងស៊ុនណាឃើញទេដោយសារតែគាត់គិតថាទស្សនៈចាស់របស់គាត់ផ្ទុយនឹងកូរ៉ានផ្ទុយនឹងស៊ុនណាទើបគាត់កែប្រែទស្សនៈរបស់គាត់អញ្ចឹងអ្នកដែលកាន់តាមមាសហាប់ស៊ូហ្វីគាត់ដឹងហើយថានៅក្នុងមាសហាប់ស៊ូហ្វីមានកោលកូឌីមនិងកោលជេឌីតអញ្ចឹងការបោះបង់ចោលទស្សនៈចាស់របស់គាត់ដោយសារតែគាត់អនុវត្តតាមគម្ពីរអាល់កូរ៉ានអនុវត្តតាមសុណាររបស់នប៊ីយើងសល្លឡោះអាឡៃហ៊ីវ៉ាសាឡាំហើយអ្នកដែលកាន់តាមម៉ាហ្សាប់ស៊ូហ្វីដូចគ្នាអ្នកចំនួនក្រោយមកដូចជាអ៊ីម៉ាំល្បីអ៊ីម៉ាំរ៉ាហ្វីអ៊ីអ្នកដែលកាន់តាមម៉ាហ្សាប់ស៊ូហ្វីបើមិនស្គាល់អ៊ីម៉ាំរ៉ាហ្វីអ៊ីមិនអ្នកកាន់ម៉ាហ្សាប់ស៊ូហ្វីឃើញទេអ៊ីម៉ាំរ៉ាហ្វីអ៊ីគាត់មានទស្សនៈជាច្រើនផ្ទុយជាមួយនឹងអ៊ីម៉ាំស៊ូហ្វីអ៊ីហើយមុនអ៊ីម៉ាំរ៉ាហ្វីអ៊ីយើងនិយាយរំលងថាមុនអ៊ីម៉ាំរ៉ាហ្វីអ៊ីមានកូនសាសផ្ទាល់របស់អ៊ីម៉ាំស៊ូហ្វីអ៊ីម៉ាំប៊ូវៃទីនិងអ៊ីម៉ាំមូសានីអញ្ចឹងគិតាបរបស់អ៊ីម៉ាំមូសានីនិងគិតាបរបស់អ៊ីម៉ាំប៊ូវៃទីមានម៉ាសាឡាជាច្រើនផ្ទុយគ្នាដោយសារអីបានជាគិតាបរបស់គាត់ទាំងពីរនោះកូនសាសរបស់អ៊ីម៉ាំស៊ូហ្វីផ្ទាល់ផ្ទុយមានទស្សនៈផ្ទុយគ្នាដោយសារតែការប្រកាន់ខ្ជាប់តាមសុណានឹងការកាន់ជាប់តាំងគម្ពីរអល់កូរ៉ាននិងសុណាហ៍របស់នប៊ីយើងសល្លឡោះអាឡៃហ៊ីវ៉ាសាឡាំពួកគាត់មានទស្សនៈខ្វែងគ្នាមិនមែនដោយសារតែគាត់ស្អប់គ្នាមិនមែនដោយសារតែគាត់លើកដំកើងខ្លួនឯងមិនមែនដោយសារតែគ្រូរបស់ឯងផ្សេងគ្រូអញផ្សេងមែនទេគឺដោយសារតែការប្រកាន់ខ្ជាប់តាមកូរ៉ានតាការប្រកាន់ខ្ជាប់តាមសុណាហ៍របស់នប៊ីយើងសល្លឡោះអាឡៃហ៊ីវ៉ាសាឡាំបន្តមកទៀតមកដល់អ៊ីម៉ាំរ៉ាហ្វីដែលយើងលើកឡើងមិញគាត់មានទស្សនៈផ្ទុយអំពីពួកគាត់ទាំងពីរនេះនឹងទៀតដែលជាកូនសាសផ្ទាល់របស់អ៊ីម៉ាំស៊ូហ្វីបន្ទាប់ពីគាត់ទៀតដែលជាទស្សនៈដែលគេមកតាមាត់ដែលគេទទួលស្គាល់នៅក្នុងម៉ាហ្សាប់ស៊ូហ្វីគឺអ៊ីម៉ាំណាវ៉ាវីគាត់មានទស្សនៈជាច្រើនផ្ទុយនឹងអ៊ីម៉ាំរ៉ាហ្វីយើងត្រូវដឹងថាមូលហេតុអ្វីបានជាអ៊ីម៉ាំណាវ៉ាវីនេះគាត់មានទស្សនៈផ្ទុយពីអ៊ីម៉ាំរ៉ាហ្វីដោយសារតែការប្រកាន់ខ្ជាប់តាមកូរ៉ាននិងសុណាដោយសារតែគាត់មើលឃើញថាទស្សនៈរបស់អ៊ីម៉ាំរ៉ាហ្វីនឹងវាមិនស្របតាមកូរ៉ានមិនស្របតាមសុណាបានជាគាត់មានទស្សនៈផ្សេងផ្ទុយពីអ៊ីម៉ាំរ៉ាហ្វីអញ្ចឹងឲ្យបន្តពីអ៊ីម៉ាំរ៉ាហ្វីមកនិងអ៊ីម៉ាំណាវីមកអ្នកចំនួនក្រោយគេចាត់ទុកថាជាមហាស៊ូហ្វីបានលុះត្រាតែអ្នកទាំងពីរនឹងឯកភាពគ្នាអ៊ីម៉ាំរ៉ាហ្វីនិងអ្នកនិងអ៊ីម៉ាំណាវីពីរនាក់នឹងផ្ទុយគ្នាមានទស្សនៈផ្ទុយគ្នាគេត្រូវវិភាគសាថ្មីថាតើទស្សនៈមួយណាត្រឹមត្រូវជាងទស្សនៈមួយណាស្របទៅនឹងកូរ៉ានស្របទៅនឹងសុណាហ៍របស់នប៊ីយើងសល្លឡោះអាឡៃហ៊ីវ៉ាសាឡាំជាងអញ្ចឹងបានជាក្រោយពីអ៊ីម៉ាំរ៉ាហ្វីមកក្រោយពីអ៊ីម៉ាំណាវីមកនៅមានទស្សនៈខ្វែងយោបល់គ្នាទៀតប៉ុន្តែយើងត្រូវដឹងថាមូលហេតុអីបានជាពួកគាត់ខ្វែងគ្នាគឺដោយសារតែការប្រកាន់ជាប់តាមកូរ៉ានការប្រកាន់ជាប់តាមសុណាហ៍របស់នប៊ីយើងសល្លឡោះអាឡៃហ៊ីវ៉ាសាឡាំសំតិចទៀតយើងនិយាយមិញថាវ៉ាយិបលើយើងតាមគម្ពីរអាកូរ៉ានវ៉ាយិបលើយើងតាមសុណាហ៍របស់នប៊ីយើងសល្លឡោះអាឡៃហ៊ីវ៉ាសាឡាំហើយក៏អនុញ្ញាតឲ្យយើងអនុវត្តតាមម៉ាហ្សាប់ពីព្រោះតាមរយៈមហាបយើងអាចយល់បានគម្ពីរអាកូរ៉ានហើយនឹងសុណាហ៍របស់នប៊ីយើងសល្លឡោះអាឡៃហ៊ីវ៉ាសាឡាំក៏ប៉ុន្តែក្នុងការអនុវត្តតាមមហាបក្នុងការអនុវត្តតាមមហាបយើងត្រូវដឹងនៅប្រការមួយចំនួនដើម្បីការពារខ្លួនយើងអំពីការធ្លាក់ទៅលើផ្លូវខុសដើម្បីការពារខ្លួនយើងអាចទៅអំពីកូរ៉ាននិងសុណាហ៍របស់នប៊ីយើងសល្លឡោះអាឡៃហ៊ីវ៉ាសាឡាំចំណុចទី1ដែលយើងត្រូវប្រុងប្រយ័ត្នចំណុចទី1ដែលយើងត្រូវចេះគឺយើងមិនត្រូវលើកមហាប់ឲ្យខ្ពស់ជាងកូរ៉ានលើកមហាប់ឲ្យខ្ពស់ជាងសុណាហ៍របស់នប៊ីយើងសល្លឡោះអាឡៃហ៊ីវ៉ាសាឡាំដោយដែលទួនគាត់បានលើកឡើងមិញយើងមិនត្រូវគិតថាអញកាន់តាមតែមហាប់ដាច់ខាតទោះបីមហាប់នឹងផ្ទុយនឹងកូរ៉ាននិងសុណាហ៍ក៏ដោយចឹងចំណុចនេះត្រូវប្រុងប្រយ័ត្នឃើញទេដូចដែលយើងរៀបរាប់ហេតុផលដែលមានការខ្វែងយោបល់គ្នារវាងអ៊ូឡាម៉ាអបាញ់មិញហើយនឹងហេតុផលដែលមានការខ្វែងយោបល់គ្នានៅក្នុងមហាប់ស៊ូហ្វីឃើញទេអញ្ចឹងចំណុចទី1ដែលយើងត្រូវប្រុងប្រយ័ត្នមិនត្រូវឲ្យតម្លៃទៅលើមហាប់ខ្ពស់ជាងតម្លៃកូរ៉ាននិងសុណាហ៍របស់នប៊ីយើងសល្លឡោះអាឡៃហ៊ីវ៉ាសាឡាំចំណុចទី2យើងត្រូវបញ្ជាក់ឲ្យច្បាស់ថាតើទស្សនៈនោះជាទស្សនៈនៅក្នុងម៉ាហ្សាប់ស៊ូហ្វីមែនឬមិនមែន
Bipruh chun kal Imam Syafi'i Men ban ni ye tha anchang te Hai jeung tha Imam Syafi'i nang tha anchang Imam Syafi'i prah oi thveu anchang Chung chumnoch ti 2 jeung trou banchea oi chbas tha tosana muoy nang che tosana roba Imam Syafi'i rư ko che tosana nang knong mazhab Syafi'i men rư men men Bipruh prasan ba jeung men ton ban saksai ban chbas teak tong nang ka jeung chaot pakan Kerana yang cat berkan terlalu Imam Syafi'i Yang cat berkan terlalu ulama Nak nung mazhab Syafi'i Kau tak bantah apa yang tak kau tak Kerana yang yang terlalu percumuk Jumpuh kau nak tengah kiamat Terlalu Biar semudai dah kau menmantah Tungver dah kau menmantah Hai yang tak kau Tver tak kau Tak nak yang terlalu Terlalu perang periyat Jeng mun yang tak Tu senak ni Tu senak daripada Imam Syafi'i Yang terlalu saksai Bantah cepat lo tak Tak je ទស្សនៈរបស់อิหม่ามชาฟีหรือก็มันแม่นหรือก็ជាទស្សនៈរបស់อุลามะห์ណាម្នាក់នៅក្នុងมัซฮับชาฟีอีហើយទី3ចំណុចទី3យើងមិនត្រូវនិយមជ្រុលទៅលើมัซฮับនិយមជ្រុលយ៉ាងម៉េចក្រៅពីมัซฮับអញអញអត់តាមអញ្ចឹងอิหม่ามដែលនៅមុខអញអញត្រូវមើលសិនថាតើอิหม่ามហ្នឹងมัซฮับชาฟีមែនបើមិនមែនมัซฮับชาฟีទេអញអត់តាមอิหม่ามហ្នឹងឃើញទេគឺតាសុប ໂດຍដែលទួនគាត់បានលើកឡើងមិនអញ្ចឹងអ៊ីម៉ាំម្នាក់ក៏បានជំរុញឲ្យយើងតាអសុបនិយមជ្រុលទៅចំពោះគាត់ទេតាអសុបវាថាតាអសុបអីថានិយមជ្រុលតាមគាត់ដោយងងឹតងងុលតាមគាត់ដោយមិនមើលទៅលើផុសតាងមិនមើលទៅលើហេតុផលឃើញទេដូចយើងបញ្ជាក់មិញជួនកាលហ្នឹងអ៊ីម៉ាំឆាវីបានថាមកប៉ះអញលើទួនអញថាថាអញ្ចឹង ឃើញទេអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងប្រកាន់ខ្លួនថាអញ្ចឹងធ្វើឲ្យយើងធ្លាក់ក្នុងផ្លូវដែលខុសធ្វើឲ្យយើងធ្លាក់ក្នុងផ្លូវដែលខុសសំបីតែពេលខ្លះដូចជាដូចទស្សនៈដែលគាត់យល់អូឡាម៉ាខ្លះហ្នឹងគាត់អត់ហ៊ានយាយទេគាត់អត់ហ៊ានអះអាងខ្លួនឯងទេដោយសារឯងដោយសារគាត់ខ្លាចគាត់ខ្លាចអល់ឡោះផ្ទុយពីយើងសពថ្ងៃយើងនេះ អ្វីដែលមិនមែនជាក្រុមរបស់អញហ្នឹងគឺអញប្រឆាំងទាំងអស់ជួនកាលហ្នឹងអ្វីដែលខ្លួនឯងកំពុងប្រឆាំងហ្នឹងស្របនឹងអ៊ីម៉ាំឆាហ្វីយើងដូចជាយើងប្រឆាំងកំពុងប្រឆាំងជាមួយនឹងមហាប់ឆាហ្វីយើងជួនកាលឃើញទេយើងប្រឆាំងថាប្រឆាំងជាមួយបុគ្គលម្នាក់នេះហើយយើងអះអាងថាយើងប្រកាន់មហាប់ឆាហ្វីប៉ុន្តែយើងកំពុងតែប្រឆាំងជាមួយនឹងអ៊ីម៉ាំឆាហ្វីក៏មានដែរអញ្ចឹងបានជាយើងត្រូវ មានការពិចារណាឲ្យបានមែនទែនហើយវិភាគបានច្បាស់លាស់ថាតើអ្វីដែលយើងធ្វើនោះស្របនឹងមហាប់ឆាហ្វីហើយស្របនឹងមហាប់ដែលយើងកំពុងតែកាន់នឹងឬក៏មិនស្របហើយស្របនឹងសុន្នះរបស់នប៊ីយើងហើយស្របនឹងកូរ៉ានស្របនឹងសុន្នះរបស់នប៊ីយើងសល្លឡោះអាឡៃហ៊ីវ៉ាសាលាមឬក៏មិនស្របដោយដែលយើងបានឲ្យយើងតែរីពិចារណាយើងប្រុងប្រយ័ត្នបាញ់មិញអញ្ចឹងយើងមានតែប៉ុណ្ណឹងប្រសិនបើអ្វីដែលយើងនិយាយទៅនោះមានការលើសលួសឬក៏លើសខ្
imam mình được để tuôn quạt bàn lực làng mình xong bây ta imam Mazhab có quạt imam Malik nâng có quạt thay khuôn này có pra ta quạt có ác cháu đây chứng ở vầy để khảo nâng công tam chứng ở vầy để trấu xâm xâm tam ada wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Akun chepuh tu ramli de ban bok srai neu samnuon man mình ya tiet tong to nang ka ta prakan phyop to nang akompi alquran nang sunnah vi pah pol to dol ka kan tam mazhab da ri yang na chang tu ramli kot ban bok srai ro hai ong ong mai mai pumuk islam che ti krob prob an da sa pi vili mien kamnot ya dech neh លនសូមអព្យាស្រ័យចំពោះការឆ្លើយតបទៅនឹងសំណួរបងប្អូនមួយចំនួនដែលបានចោទសួរតាមរយៈក្នុង comment នេះយ៉ាអ៊ីនសាអល់ឡោះពួកលននឹងព្យាយាមដើម្បីឆ្លើយពេលក្រោយតាមរយៈការឆ្លើយតបសរសេរជា comment អ៊ីនសាអល់ឡោះយ៉ាដូច្នេះអងអងមិនមិនយើងទាំងអស់គ្នាបានដឹងហើយថាសារៈសំខាន់នៅក្នុងការ
perkan phyop to nang kumpi alquran wa sunnah hai jeung tong khnie man aj yul kumpi alquran nang sunnah robah nabi jeung ban lai leuk leng tae ka yul robah ulama ya injang awai dai tun tun kuat ban leuk lang amanh meng keu men dai tha man men ao jeung tong khnie parisait ru ko man yok tam ulama nu te na injang awai dai jeung ban yul មកដល់សប្តាហ៍នេះណាបានរៀនចេះដឹងគឺតាមរយៈឧលាមាយ៉ាអញ្ចឹងឧលាមាគឺគាត់មានគុណសម្បត្តិគុណតម្លៃធំណាស់មកលើអ៊ុម្មាត់អ៊ីស្លាមយ៉ាក៏ប៉ុន្តែដូចទូរំលីបានបញ្ជាក់អមាញ់មិញហ្នឹងពួកគាត់ជាមនុស្សមានខុសមានត្រូវហើយសម្ដីពួកគាត់ម្នាក់ម្នាក់ជួនកាលគេទទួលយកជួនកាលគេអាចច្រានចោលដែរដូចអ៊ីម៉ាមម៉ាលិកគាត់បាននិយាយថាគុលវ៉ាហិតមីនយុខតមីនកោលីហ៊វ៉ាយរ៉ាត់ក្នុងចំណោមពួកខ្ញុំម្នាក់ៗជាអ៊ីម៉ាមនេះដែលគេចាត់ទុកថាជាអ៊ីម៉ាមជាអ្នកអាលឹមជាងគេនេះសម្ដីពួកខ្ញុំជួនកាលគេយកជួនកាលគេច្រានចោលអ៊ីឡាសាហីបូហាហ្សាកាប៊រគាត់បានចង្អុលទៅគូបូតនប៊ីឬថាគាត់ជាអ៊ីម៉ាមអះលីម៉ាឌីណាគាត់ថាលើកលែងតែម្ចាស់គូបូតមួយនឹងទេមានទេថានប៊ីដែលមិនខុសដែលគេមិនច្រានចោលដាច់ខាតណាគឺគាត់ចង់និយាយថាខ្លួនគាត់ជាមនុស្សអ្វីដែលគាត់ធ្វើមានខុសមានត្រូវដូច្នេះសម្រាប់យើងដែលអ្នកយកតាមឃើញទេគឺយើងត្រូវមានការប្រុងប្រយ័ត្នដូចទួនបាននិយាយអម្បាញ់មិញអញ្ចឹងឃើញទេហើយការប្រកាន់ភ្ជាប់ទៅនឹងមាសហាប់អគឺគេមិនបន្ទោសទេហារ៉ូសអនុញ្ញាតឲ្យយើងប្រកាន់ភ្ជាប់ទៅមកសហភាពនីមួយនីមួយបានឃើញទេដល់រាប់ណាមានដលលផតាងយើងពិតប្រកបក៏តែអ្វីដែលគេបន្ទោសនោះគឺមិនឲ្យយើងជ្រុលយំណាដោយទូរំលីបានលើកឡើងថាឲ្យតែខុសពីមាសហាប់របស់ខ្ញុំគឺខ្ញុំមិនតាមហើយមុននឹងខ្ញុំសួរមាសអាឡាហ៍អ្វីមួយទៅទួននឹងគឺខ្ញុំត្រូវសើបថាទួននឹងតាមមាសហាប់ណាណាឆាហ្វៃឬក៏ហានាហ្វៃឬក៏អ៊ីចឹងបើថាទួននឹងហាំបាលីហើយលិនកាន់ឆាហ្វៃលិនអត់សួរទេខ្លាចខ្លាចខុសមាសហាប់លិនឧទាហរណ៍អញ្ចឹងណាទូរំលីអានឹងបញ្ហាដែរយើងមើលអល់ឡោះស៊ុបហានូតាឡាបានប្រាប់ថាហ្វាសអាលូអះឡាហ្ស៊ីគ្រីអ៊ីនគុនទុំឡាតាឡាមូនចូលអនអ្នកតករសូអាលីហ្ស៊ីគ្រសូអាលីអ្នកចេះដឹងណាមិនមែនណាអត់បានដាក់ឈ្មោះថាកុំសូឬក៏សូចោះអ្នកនឹងអ្នកកាន់ឆាហ្វៃសូចោះអ្នកនឹងឆាហ្វៃកុំណាមិនមែនថាចេះទេហ្វាសអាលូអះឡាហ្ស៊ីគ្រចូលអ្នកសូចោះនៅអវ័យដែលអ្នកមិនចេះណាអាលីអ្នកចេះដឹងអ្នកដែលយើងដឹងថានឹងមានប្រវត្តិរៀនសូត្រយ៉ាងពិតប្រាកដនិយាយមានផុសតាំងអំពីកូរ៉ាននិងស៊ុនណាពិតប្រាកដយើងសួរគាត់ទៅកុំឡៃសើបថាអូតោះនឹងអូនេះរៀននៅប្រទេសនេះកុំសួរតានឹងទៅសួរមកច្បាស់តែឆ្លើយយ៉ាងម៉ងអត់សួរអានឹងខោអានឹងគេហៅថាជ្រុលនិយមហ្នឹងអានឹងគេថាមួយផ្នែកនៃការជ្រុលនិយមនៅលើមាសាបហើយអញ្ចឹងដូច្នេះអ្វីដែលទូនទូនយើងក៏លើកមកនេះគឺចង់និយាយថាការកាន់តាមមាសាបនេះឬក៏ការប្រកាន់ភ្ជាប់ទៅនឹងអល់កូពីអល់កូរ៉ានស៊ុនណាក៏វាគ្មានប៉ះពាល់អ្វីទៅលើការនៅក្នុងការកាន់តាមមាសាបដែរក៏ប៉ុន្តែសូមយើងទាំងអស់គ្នាកុំយកមាសាបណាធ្វើជាគេហៅថាធំជាងអ្វីអ្វីទាំងអស់ធំជាងកូពីអល់កូរ៉ានីវ៉ាស៊ុនណាអញ្ចឹងបើយើងក៏លើកមើលសូមបញ្ជាក់បន្តិចសូមអធិស្ឋានណាយើងមើលមិនថាបន្ទាប់ពីរ៉ាស៊ូលឡោះសល្លឡោះអាឡៃហ៊ីវ៉ាសឡាំស្លាប់ទៅអ្នកណាគេជាអ្នកបន្តវេនដឹកនាំឧក្កមអ៊ីស្លាមគឺបណ្ដាសាហបាត់អាប៊ូបកើអ៊ុម៉ាត់អ៊ុស្មានអាលីនិងសាហបាត់ជាច្រើនទៀតឃើញទេអញ្ចឹងពួកគាត់កាន់មាសាបអីគេអ៊ីម៉ាមឆាហ្វីកាត់នៅអ៊ីម៉ាមហានូហ្វីឆាហ្វីម៉ាលីគីហាំបាលីមាននៅវិញអញ្ចឹងសាហបាត់អាប៊ូបកើអ៊ុម៉ាត់អ៊ុស្មានអាលីកាន់មាសាបអីបន្តមកតាប៊ីអ៊ីតាប៊ីអ៊ីនណាអ្នកបែលរុះបន្តពីសម័យសាហបាត់រហូតមកឧលាម៉ាជាច្រើនដែលមានមុនមាសហាប់ទាំង4នោះកាន់មាសហាប់អីគេណាមិនអីឧទាហរណ៍ណាអញ្ចឹងចង់បញ្ជាក់ថាការកាន់តាមមាសហាប់នេះគឺយើងយល់ទៅតាមអវ័យដែលឧលាមាមាសហាប់ទាំង4នោះគាត់បានយល់អវ័យដែលគាត់យល់ជួនកាលវាមានផ្ទុយពីនឹងពាក្យកូរ៉ាននិងស៊ុនណាយ៉ាអញ្ចឹងមកអ្វីដែលបានផ្ទុយពីគម្ពីរអល់កុរអាននិងស៊ុនណាយើងត្រូវយកយើងមើលឡើងវិញអ្វីដែលត្រូវយើងយកអ្វីដែលខុសយើងត្រូវច្រានចោលហើយអ៊ីម៉ាមឆាហ្វីគាត់ការពារខ្លួនរបស់គាត់គាត់ខ្លាចខុសគាត់ថាអ៊ីザសុះហលហាឌីសហ្វាហូវមាសហាប៊ីគាត់ថាបើសិនជាហាឌីសនោះត្រូវនឹងហើយជាមាសហាប់របស់គាត់យើងយកលើកន្លែងហ្នឹងបើសិនជាហាឌីសនោះហាឌីសដ៏សាហេដ៏ត្រឹមត្រូវនឹងហើយមាសហាប់របស់គាត់ណាយកអាហ្នឹងទៅណា
kom yo tam kwat ai ba san che samdai robah kwat khos pi hadis robah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya jang dan so mas che srai sa che thmey ya dai sa pi veli khaj pek hai avai da jeung trou chech nang pipiasa khnie ke na mien chran hai inshallah sangkhom da jeung khnie nang mien okas chuu khnie tam rajek ka lai ni sa che thmey inshallah hai che ti banchop jeung tngok khnie ko suom thlai amna okun chompuh puh muoy bong phuon islam robas jeung no khnong ka prakan phchop no nang ka nai nai nom robas kosuong sokkhavibal យើង ទាំងអស់គ្នាត្រូវតែមានការយកចិត្តទុកដាក់បន្តនៅក្នុងបញ្ហានេះដែរហើយយើងក៏សូមថ្លែងអំណរអគុណចំពោះថ្នាក់ដឹកនាំអ៊ីស្លាមរបស់យើងគ្រប់ជាន់ថ្នាក់ដែលបានខិតខំពុះពៀរគណៈទេសៈនៅក្នុងបញ្ហានេះដែរក៏ដូចជាការសម្រួលឲ្យយើងទាំងអស់គ្នាបានសម្បះយ៉ាងចំអាត់ឡើងវិញដោយប្រកាន់ភ្ជាប់ទៅនឹងការណែនាំរបស់ក្រសួងសុខាភិបាលយ៉ាជាទីបញ្ចប់លឹងសូមអំពីអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវតាអាឡា តាម កូពី អល់កូរ៉ាន និង សុន្នាហ របស់ នប៊ី មុហាម៉ាត់ សល្លល្លាហូ អាឡៃហិ វ៉ាសាឡាំ វ៉ អាន ហាដា ស៊ីរ៉ាតី មុស្តាកីមាន ហ្វាត់តាប៊ីអ៊ូហូ វ៉ាឡា តាត់តាប៊ីអ៊ូ ស៊ុបុល ហ្វាតាហ្វររ៉ាប៊ីគុម បិគុម អាន សាប៊ីលីហ ដាលិគុម វ៉ាសាកុម ប៊ីហ៊ី ឡាអាល់លគុម តាត់តាកូន នេះ ហើយ គឺ ជា មី គេ ដែល ត្រឹម ទៅ របស់ យើង ដូច្នេះ ចូល អ្នក ទាំង គ្នា ប្រកាន់ យក rekan yok cah ya hai chou neak tngok khnie kom praka kon kom kan tam mie kia phseing phseing dai nuom oy neak tngok khnie baik bak pi mie kia da trum trou robos Allah subhanahu wa ta'ala ke mie kia Al-Quran ni hai tieng ni hai awai da Allah subhanahu wa ta'ala padai padam dol jeung tngok khnie la'allakum tattaqun sangkhom tha puok neak tngok khnie nang kaot khlaj te chupuh Allah subhanahu wa ta'ala هذا وبالله التوفيق والهداية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته